Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn, duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn, duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, Mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm di 3rd of September to di 4th of October 2022. Dat de na nɔmba 1 stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek dyurin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, "E, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn." Duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Fambul dɛm, una kushe ɛn una adu. Wi yari dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit yari, Salon, na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛm. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. Wo, wi yari. Fambul, kushe bo. Aw yu wik? Aw yu spɛn yu de? Ɔ yu wan slip naw ɛntin? Nɔ prɔblɛm. Yu kin stil rɛst ɛn jɔyn wi. Bɔt wet o, bifo yu de go rɛst, yu si ɛgzaktli wetin de na di tɔpik, the title of the program, the show. Yu si wetin de de tide? Yɛs. Wɛl, di gɔvmɛnt dɔn ɔfishali akyuz Samura Kamara ɛn di meyɔ ɔf Fritɔŋ, Yvonne Aki-Sawyerr, fɔ se dɛn fɔ tek one of the greatest responsibility as dɛn incite, we dɛn incite pipul dɛm, sem we so lid to tin lɛk dis, we di gɔvmɛnt se di attempted coup fɔ ovatrow Maada Bio in gɔvmɛnt. Yɛs. Yu si, sɔntɛm de we a kin tɛl yu sɔntin, yu nɔ kin tek am fɔ rial. Mebi bikɔs a nɔ gɛt jege we a de tɔtɔbe na ya, yu si mi a de shek shek am so ɛn tɛl yu. A tɛl yu se, based on wetin Caretaker Bio tɔk yɛstade, of course, dɛn fɔ jɔs go ahead and arrest and forget about the word investigate. Wɛl, wi nɔ go nɔ say sɛf. Na in wi sem we so gɛt di jus. Yɛs, wi gɛt di jus. Naw dɛn se you guys should also take responsibility. Yeah. Anyway, wi go yɛri wetin di meyɔ sɛf se kɔnsanin dis. Di program na Wi Yard. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Yu de wach wi rayt naw na YouTube ɔ yu de wach na Facebook, yu gɛt sɔntin we yu nid fɔ du. Da like, duya, nɔ gridi am, nɔ ol am to yusɛf. Nɔ se yu fɔgɛt. It fɔ wi di like. Una we dɔn fɔs kam 248 na YouTube, duya, it fɔ wi di like bɔtin ɛn lɛf am. Nɔ it am tu te o, a wan tɛm nɔmɔ ya, wan gren tɛm. Ɛn dɛn yu we de wach wi rayt rayt naw na Facebook, 286, duya, nɔ fɔgɛt fɔ it di like bɔtin, oke? Wɛl, wi de go into di drama prɔpa prɔpa wan. Lɛ wi si wetin ɛn wetin de apin. Wɛl, wan tin we mi sabi, dis gɔvmɛnt ya, ɛvri naw ɛn dɛn, dɛn de fɛn pipul dɛn fɔ ib dɛn jɛkute pan, fɔ ib dɛn waala pan. Dis gɔvmɛnt nɔ ɛva rɛdi fɔ tek rispɔnsibiliti fɔ ɛnitin we de apin. Wɛl, ivin Aki-Sawyerr ɛn Samura Kamara na di bigɛst figɔ dɛn we dɛn dɔn akyuz. Bɔt bifo da wan de, dɛn bin dɔn akyuz wan kɔpul we dɛn kɔl Egerton Shaba ɛn in wɛf we na Rachel. Wɛl, dɛn sem we so se na dɛn ɔl de insayt pipul. In fakt, dɛn de sakyulet wan pikchɔ we dɛn tek wit ivin Aki-Sawyerr, sɔri, yɛs, di mayor of Freetown, se na di plan dan de we dɛn go ɛn plan fɔ mek dɛn go ovatro di gɔvmɛnt. Wɛl, dis mek dis pikchɔ sɛf fɛn insɛf awt. I fɛn insɛf awt tide. As yu kin si, di SLPP North America Women's Wing First Annual Conference. Dis na Rachel we na Egerton Shaba in wɛf. Di ɔda pɔsin we de nia am na Fatima Jabi Maada Bio. Dɛn go ɛn prizɛnt an awɔd to Fatima. Dɛn sem we so du kɛr go atis dɛn, dɛn mek dɛn pafɔm fri fɔ dɛn. Dɛn nɔ pe dɛn natin, dɛn nɔ ivin gi dɛn gas. Bɔt naw, we yu snap wit pɔsin, dɛn de tɛl yu se yu na dis pɔsin yu de sɔpɔt. Wɛl, aw i dɔn kam pan kam naw? Aw i dɔn tan lɛk? Fɔ se bikɔs a snap, i min se mi ɛn di pɔsin na di sem? Nɔ. Wi snap bikɔs yu na mi brɔda ɔ mi sista frɔm di sem kɔntri. Wɛl, if wi mit ɔp na ɔda man kɔntri, wi nɔ fɔ grit ɛn shek an fayn fayn wan? Aw dis fɛt wan go naw? So, if yu se bikɔs Aki-Sawyerr snap wit Rachel ɛn in man, wetin yu go se bɔt dis? Wetin yu go se bɔt dis? Yu go sem we so se dis Rachel we yu de si na di skrin so, na SLPP? Ɔ yu go se in ɛn Fatima, bikɔs dɛn go gi am awɔd, dɛn bin plan ɔf aw dɛn fɔ mɔb jɔstis pipul dɛn? Way plɛnti pipul dɛn bren tu smɔl? Way? Ɔlman gɛt in pɔlitikal difrɛnsis. Ɔlman gɛt aw i de luk at tins. Bɔt nɔto bikɔs yu si dis pɔsin du dis, yu bigin du dis ɔda tin. Ɔ i se dis, i du dis ɔda tin. Aw dis pɔlitiks dɔn pɛti so? Bɔt nɔ, ɛniwe, nɔto una fɔlt, di sɔpɔta dɛn. If di fɔs man na di kɔntri de ple pɛti pɔlitiks, a wɔnda naw, a nɔ go sɔprayz. Bikɔs nɔmali, we yu gɛt a lida we de kam tɔk, yu de ɛkspɛkt se ɛnitɛm we i tɔk, in wɔd fɔ bi a yunifayin wɔd dɛn, wɔd dɛn we fɔ bring pipul dɛn togɛda. Bɔt na di rizin dis we mek dis man nɔ de tɔk. Bikɔs ɛnitɛm we i kam, we i tɔk, i jɔs de divayd. Can you imagine? A ol prɛsidɛnt, ɛni spich we i gi na fɔ divayd. Ɛni spich we i gi na fɔ divayd. Can you imagine? Hello? Ɛniwe, dis na di program We Yard. Mi nem na Sembe Pierre, di fridɔm fayta, di man we styupid pas ɔlman insay di kɔntri. Wi muv. Ɔrayt, frɔm dis patikyula say, wi de go to anɔda ishu, anɔda ishu. Lɛ wi de go saful saful, ol am saful, saful saful, die die. Ɛniwe, tins dɛn apin alɔng di we as wi de go. Tins dɛn rili apin alɔng di we, smɔl smɔl. Di tin we dis gɔvmɛnt bin fɔ du fɔs, na in dɛn de du las. Wi si sojaman dɛn, sɔri. Wi si sojaman dɛn, polisman dɛn dɔn disayd fɔ tek naw di strit fɔ de prich pis. Di tin we dɛn sojaman dɛn bin du, na Wellington, Old Wharf Junction ɔ Pido, aw yu kɔl am nɔmɔ, Wellington bay Ajah. Da tin we dɛn sojaman dɛn bin du fɔ pak dɛn mutuka dɛn, put dɛn wɛpɔn dɛn dɔŋ ɛn bigin fɔ tɔk to di pipul dɛn. We di pipul bigin fɔ el dɛn, dɛn bigin fɔ tɛl di pipul lɛ dɛn go na dɛn os. If dɛn bin kɔntinyu wit da mɛtɔd de, wi nɔ fɔ bin de usay wi de so. Bɔt e nɔ, dɛn chenj di ol tin, ɛn dɛn dɛn tɛl di polisman dɛn fɔ tek ɔp di ɔda tin. Wɛl, wetin apin, na in wi si so apin. Naw, gɔvmɛnt nɔ de tek rispɔnsibiliti. Dɛn de fɛn udat dɛn de kapsay am pan. Naw, lɛ wi first of all wach aw di polisman ɛn sojaman dɛn dɔn tek di strit naw fɔ prich pis to the people of the country. Bɔt bifo wi go to da wan de, sɔri, bifo wi go to da wan de, yu no se dɛn dez ya, dɛn sak we dɛn put di wɔd retired, yɛ? Dɛn sak di COS ɔ CDS, Chief of Defence Staff. Dɛn sak am. Dɛn riples am wit in sɛkɔn man ɛn dɛn ɔda pipul dɛn. Wɛl, i gud dat dɛn de riples pipul dɛn, ɛn i gud dat pipul de sɛlibret. Bɔt we pipul de sɛlibret, na in yu de no wetin na di ajɛnda biɛn in apɔyntmɛnt. Wetin dis simply means? Lɛ a ol am de so fɔs. Lɛ wi lisin ɔ wach dis patikyula vidio we de na di skrin so, yu go gɛt fɔ no. Please, listen to the Joint Force Commander. Wetin na di wɔd dɛn we i de sing? Dɛn wi de ebul fɔ no wetin i de ɔp to. Wi de kam bak jɔs naw. Fɔdɛn, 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 fɔdɛn. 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 Ɔrayt, oke, so na in dis. Basically, na sɔntin a se lɛ yu tek not ɔf, ɔti. A tɛl yu se lɛ yu tek not ɔf di wɔd dɛn, di sɔng dɛn. Dɛn waya dɛn go sabi wi. Dɛn waya. Dɛn waya dɛn go sabi wi tide. A se, dɛn waya dɛn go sabi wi o. Dɛn waya. Dɛn waya dɛn go sabi wi tide. Yɛs. Di chief, di joint force commander. Dat na in sɔng we i yuz fɔ wɛlkɔm in nyu pozishɔn. Dɛn waya dɛn go sabi wi o, dɛn waya. Dɛn waya dɛn go sabi wi tide. Can you imagine? Bɔt dis igen nɔto big dil, na smɔl pat ɔf di kɔyn. Bikɔs wi dɔn si a lɔt ɔf tin dɛm, frɔm di presidential task force, di bodyguards dɛm, to ministers, to the social media, to stop party supporters or members. Dis dɛn ɔl na jɔs di sem. So wi nɔ tek dis. Fɔ ɛgzampul, Prince Adin, i sɛn in drayva go Next World. Bay di tɛm i kɔmɔt, na CID we go ripɔt we i kam. I nɔ tɔk natin soba. Wetin i tɔk bɔt? Una ɔl sabi, nɔ? APC dɛn go sabi wi. Dɛn i nɔ tɔk natin bɔt wetin i du o, wetin dɛn kɛr am go na jel fɔ o, ɔ wetin dɛn kɛr am go na CID fɔ o. We i kɔmɔt, in sɔpɔta dɛn, APC dɛn go sabi wi. Bɔt igen, i nɔ bin fɔni. I simpli pas wan klin mɛsej. Wan klin mɛsej we una nɔ no. APC dɛn go sabi wi. In other words, dis we a du so na jɔs riasal fɔ sɛn mi yon drayva go Next World. Na riasal, rias. Dɛn de, APC, dɛn go sabi wi if wi kech dɛn. Na in i simpli min so. Bɔt sɔntɛm de, a kin beg una se, una lisin. Una lɛf fɔ klap. Una lɛf fɔ vɛks. Una jɔs opin una yes, opin una maynd, ɛn lisin, absorb di wɔd, digest am. Dɛn yu go gɛt di prɔpa minin ɔf wetin dɛn de se. Bɔt yu kɛr go yu drayva Next World, we yu kam, ɔl wetin yu gɛt fɔ se, APC dɛn go sabi wi. Hey Gɔd. Ɛn na in dɛn de pan du so naw. Naw, i jɔs unfortunate se na biobio na di sitizin dɛn bin de tɔk. Si, sitizin dɛn go sabi wi. Yu de ɔndastand wetin a de tɔk? Yu gɛt di jok? Oke, a bin wan ple fɔ yu jɔs naw wan ɔda vidio we basically na di ishu ɔf dɛn pipul ya, we as dɛn dɔn ɔlrɛdi bigin fɔ du dɛn yon kampen in the area of peace. Yɛ, we na tin dis we dɛn bin mis in the beginning. Bɔt dɛn se i nɛva tu let. Bɔt a nɔ no wetin yu go se, if i dɔn let ɔ i nɔ let yet. Bɔt mi se i nɛva tu let. Lɛ wi wach dis vidio kwik wan. Wi de kam bak jɔs naw. Yɛs, dis de apin rayt na Shell, so ɔltin dɔn dɔn. Yɛs, ɔltin dɔn dɔn o. Yɛs, sa. Oke. Dɛn pɔlitishan nɔ yuz wi. Mek dɛn nɔ instigate wi. Wi gɛt ɛnimi to wisɛf ya. Polisman, nɔ luk am lɛk se na yu ɛnimi. Ɔrayt. Yɛ. Oga, na yu brɔda, nɔto so? Yɛs, sa. Yɛs, sa. Yu wan gɛt polis brɔda dɛn, nɔto so? Yɛs, sa. Plɛnti we gɛt polis, sojaman brɔda dɛn, nɔto so? Yɛs, sa. Wi wan fɔ et wisɛf. Fɔ lɛk wisɛf, nɔto so? Yɛs, sa. Salon nɔto wi kɔntri? Na wi kɔntri o. Say fɔ go? No. Uganda say fɔ go? No. Luk wi kɔmpin dɛn we dɛn de go ovasi, dɛn de go sɔfa, nɔto so? Yɛs, sa. Bɔt wi de ya, wi de go na wi bich, wi go ɛnisay wi wan go, nɔto so? Yɛs, sa. Yɛ. Yɛs o, yɛs o. Ɔltin dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn. Ɔltin dɔn dɔn na Salon o. Dɛn se wi fri fɔ du ɔltin, ɔltin dɔn dɔn. Ɔltin dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn. Ee! Soja tim, wi de fɔ una, wi de fɔ una. Ɔltin dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn. Yɛs o, yɛs o, ɔltin dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn. Wo! Soja tim. Soja tim o. Yɛs. Yɛs. Yɛs, sa. Yɛ, ɔltin dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn, ɔltin dɔn dɔn. Yɛ. Wan kɔntri. Yɛs, sa. Dɛn se lɛ ɔlman go abawt in biznɛs ya. Lɛ ɔlman go abawt in biznɛs. Ɔltin dɔn dɔn. Ɔltin sef. Ɔltin sef. Ɔltin dɔn dɔn. Yɛs bo, ɔltin dɔn dɔn. Yes, sir. Yes, sir. Yɛs bo, yɛs bo. Lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd mek una ɛnjɔy una pawa. Yɛs bo, soja tim. Lɛ Gɔd mek una ɛnjɔy una pawa. Lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd blɛs una. Na mek wi lɔv una. Na fɔ dat mek wi lɔv una. Lɛ Gɔd blɛs una. Una mek wi gɛt fridɔm. Lɛ Gɔd blɛs una. Lɛ Gɔd blɛs una, ya. Lɛ Gɔd mek una gɛt. Ɔlrayt. Dis na in wi dɔn de si de apin. Interestingly, Salon man nɔ at fɔ ful. Salon pipul na di pipul dɛn dis we if dɛn gɛt dɛn besik, dɛn nɔ kia bɔt natin. Dɛn nɔ kia yu go pan pɔlitiks. If yu wan flay pas 10 tɛm, dɛn nɔ kia. If yu wan flay pas di de 100 tɛm, dɛn nɔ kia. As lɔng as wetin na dɛn besik, dɛn gɛt am. Dɛn gɛt gud ɔspitul aksɛsibul, dɛn gɛt wata, dɛn gɛt layt. In fakt, sɔm man na fɔ lɛ i de insay os, i de wach fim te, fɔ no udat de na in neba ples sɛf, i nɔ sabi. I de wach fim te. I gɛt sɔm we na, as i gɛt in besik layf as yɔŋ man, yɔŋ uman. I gɛt dat in besik layf, i dɔn dɔn. I de kik in gem stɛdi. Salon man nɔ at fɔ ful, bɔt wi pɔlitishan dɛn vɛri ful. Dɛn vɛri, vɛri ful. Dɛn ful. Ɔl wetin dɛn nid fɔ du na fɔ jɔs gi di besik, smɔl nɔmɔ to di pipul dɛn. I dɔn dɔn. As lɔng as Salon man dɔn kɔmfɔtebul, natin igen i tink ɔf. Bɔt yu de kam, na dis de mek di pipul dɛn de vɛks. Yu de kam tide, yu prɔmis di pipul dɛn, di pipul dɛn dɔn gɛt op. Ɛn interestingly, sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn de prɔmis di pipul, dɛn rili no se nɔto dɛn dyuti, rispɔnsibiliti dat de. Wi go mek una gɛt rɛs. Ye, inɔf fud go de. Ye, nɔto yu de go put fud na da pɔsin tebul. Ɔl wetin yu nid fɔ du, kriet jɔb fɔ am. Kriet jɔb. Ovasi, wan ɔf di tin we mek dɛn de go bifo, go bifo, mek, nɔto natin o. Na di jɔb. Bikɔs i bad, i bad se yu gɛt a lɔt ɔf pipul dɛn ovasi we nɔ de wok, dɛn de gi dɛn mɔni bak. Yu no way? Di wan dɛn we de wok, di taks we dɛn de pe, na in dɛn de pul bak frɔm yanda. Na insay ovasi na kɔt ya, put ya. Kɔt ya, put ya. Bɔt wi, interestingly, di onli tin a tɛl yu fɔ rial, we go gɛt fɔ chenj Sierra Leone. Wi bin de gɛt a kɔnvaseshɔn tide, mi ɛn a frɛnd, a jɔnalist. Yu no, plɛnti pipul de se wi fɔ fɔgɛt abawt APC ɛn SLPP. Nɔto dɛn na di prɔblɛm. APC ɛn SLPP na pati. In fakt, na nem. Nɔto dɛn na di prɔblɛm. Di prɔblɛm na di kayn we aw di kɔntri de, di sistɛm we nɔ de. Bikɔs a tɛl yu sɔntin, lɛ yu no se if wi gɛt sistɛm, Salon de stret, Salon de klin, Salon de ɛvritin, i de kul. Wan tɛm bin de in di las rijim, dɛn bin put a lɔ, Freetown City Council se, we yu ip dɔti na strit, na 500,000. Mi ɛn yu we bin de si Freetown City, fɔ da fɔs 1, 2 mɔnt de, Freetown i klin. If pɔsin de sɔk ay sɛf, if i ip dɔti na strit, i de rɔn go tek am bak. Wetin du? I nɔ wan pe 500,000. Mɛmba o, na sistɛm a de tɔk abawt. Nɔto APC ɛn SLPP, a de tɔk abawt sistɛm. Wan tɛm bin de we dɛn se bɔt lokal taks, Albert George Williams in tɛm, we insɛf alaki Freetonian dɛn mɔni. I se taks. Ɛvribɔdi dɛn de put chɛkpɔynt. E, pipul dɛn de waka. Wi nɔ yus fɔ waka wit ID kad ɛn ɔda tin dɛn. Yu fɔgɛt yu taks pepa, yu bay bak. Wetin bin apin? Pipul dɛn, we Nissau dɛn de go, dɛn de ol dɛn taks pepa. Dɛn de waka wit am bikɔs dɛn nɔ want fɔ pe bak. Na sistɛm. Salon, wi gɛt dis sik, dɛn de put lɔ, bɔt i onli de las at most 2 mɔnt, i dɔn dɔn. Nɔbɔdi nɔ de mɛmba am egen. Ɛn na dis, bikɔs wetin du, di sistɛm nɔ de in ples. Na dis mek di ovasi kɔntri dɛn we wi de luk luk ɛn gladi, na in mek dɛn de go bifo. Bikɔs we dɛn dɔn put dis, fɔ ɛgzampul, se insay dis bɔs, we yu de yuz dis bɔs fɔ muv frɔm wan pɔynt to anɔda, yu fɔ gɛt yu bɔs tikɛt. If pipul dɛn we de wach wach di bɔs, aw dɛn kɔl am? Dɛn kam fɔ kam wach wetin de apin insay di bɔs. Dɛn si yu nɔ gɛt yu tikɛt, yu de pe dɔbul di amawnt. In fakt, i go ivin pas fo tayms di amawnt we yu fɔ bin dɔn pe. So nɔbɔdi nɔ want fɔ du am. Nɔto fɔ se pipul dɛn nɔ de tif bɔs o, dɛn nɔ de tif tren o, bɔt dɛn no se dɛn de du am at dɛn yon risk. Ɛn ɛnitɛm dɛn kech dɛn, dɛn de pe dɔbul di prays. Yu ɔndastand? Nɔ gɛt mi rɔng o. So wetin wi nid na strɔng instityushɔn. Strɔng instityushɔn. Naw, lɛ a tɛl yu sɔntin. Yu kin gɛt sɔm lida dɛn we dɛn de kampen, yu de yɛri dɛn gɛt byutiful plans we dɛn rili want fɔ muv wit. Bɔt dis dɛn pati, dɛn pati gɔdfada biznɛs ɛn ɔltin nɔ de gi dɛn chans fɔ muv fɔwɔd. Dɛn nɔ de gi dɛn chans atɔl. A mek mɛnshɔn ɔf di ɔda tɛm, PC Kanaba o, Asank, a nɔ no aw dɛn kɔl in nem ɔso, we de na dat Tonkolili eria. Na bin Ernest Bai Koroma in gɔdfada. If Ernest Bai Koroma, in one way or the other, nɔ du satin tin dɛn, da man i rispɔnsibul. Di sɛkɔn pɔsin, let in soul rest in perfect peace, Ernest Bai Koroma in mama. Insay dis rijim, Fatima Bio, David Francis, dis na di pipul dɛn we nɔ de mek dɛn pipul ya de sɔksid. Bikɔs dɛn de advays dɛn bad. Yu de mɛmba in di Ernest Bai Koroma in tɛm, ɛvri wikɛnd, dɛn minista dɛn de to Mama Alice. Ɛvri wikɛnd. As Ernest Bai Koroma wan tek akshɔn agens dɛn, dɛn rɔn go de. E, Ernest, lɛf dɛn nɔmɔ, dɛn go chenj. We i day, paramawnt chif na nɔmba sɛkɔn. We ɛvribɔdi, dɛn jɔs de diktet. Ɛn di prɔblɛm naw na, if yu se yu de na dis yu pati, ɛn dɛn yu nɔ want fɔ du wetin di wan dɛn we mek yu se yu fɔ du, dɛn de fɛt yu insay di pati, dɛn de ɔndamayn yu. If yu nɔ tek tɛm, dɛn de sɛn yu go nɛks wɔl. Lɛ a tek fɔ ɛgzampul, Tanzania, Magufuli na bin a vɛri sɔksɛsful lida we muv in kɔntri frɔm lo inkɔm to midul inkɔm within the shortest possible time. Bɔt i nɔ bin de lisin to in pati pipul dɛn. I bin jɔs want fɔ satisfay in kɔnshɛns ɛn put in pipul dɛn to di tɔp. Dɛn wetin apin? Wetin wi yɛri nɛks? E, Magufuli dɔn day o, let in soul rest in perfect peace. Yu fil se na nachɔral dɛt? Yu fil se na Gɔd na in jɔs tek am so nɔmɔ? Dɛn se ɔltin gɛt sababu, bra. Bikɔs dɛn no se i de lɔk gem pan dɛn. Yɛs, i de lɔk gem pan dɛn. Na di man dis we unannounced, i jɔs de go bɔs pan pipul dɛn na ɔspitul. I si wetin de apin. A, una dɔn sɔfa. Yu tink se dɛn go lɛk yu fɔ dat? Wi nɔ lɛk ɛnibɔdi we de gi wi di rial tin. Wi jɔs want fɔ bi kɔrɔpt. Lɛk fɔ ɛgzampul, a bin dɔn bring dis ɛgzampul ɔf di wan dɛn. Di ɔda tɛm, dis sem pɔsin de tɛl mi se, in fakt, di dayaspora dɛn, na dɛn go bi di bɛst pipul dɛn fɔ chenj di kɔntri bikɔs dɛn dɔn ɛkspoz. A se, are you kidding me? Lɛ wi tek ɛgzampul Ernest Bai Koroma in tɛm. Philip, aw yu kɔl am? Conteh. Attitudinal and behavioural change in fɔs kɔdinetɔ bifo Mohamed Bangura. Wetin apin? Kɔrɔpshɔn, nɔto in dɛn pul am de wit? Na ovasi i bin de o. Richard Konteh in Ernest Bai Koroma, akɔdin to wetin wi ɔndastand, nɔto kɔrɔpshɔn? Most ɔf di wan dɛn, lɛ wi tek ɛgzampul egen, Hajia Hafsatu Kaba. I kɔmɔt na UN o, vɛri klin rɛkɔd. I kam. Pan pati pati biznɛs, dɛn want fɔ sten am, i go pan kɔrɔpshɔn biznɛs. Tek mɔni we i nɔ sɔpoz fɔ tek, gi pati. Yu si aw i tan lɛk? Di prɔblɛm na sistɛm. Na sistɛm wi nid. Yu tink if wi bin gɛt sistɛm, dɛn tin ɔl we de apin fɔ de apin? Nɔ. Nɔ. Bɔt dis wi sem kɔnstityushɔn we wi gɛt, if wi nɔ tɔch am, bikɔs di sem palimɛnt, ɛn interestingly, a tink if i pɔsibul, wi nid fɔ gɛt sɔmbɔdi we de kɔntɛst as indipɛndɛnt kandidet fɔ rul wi kɔntri. Bikɔs ɔl di pɔlitishan dɛn, ɔl di wan dɛn we de rul tru pati, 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 di pati nɔ de gi dɛn chans fɔ ɔpret. Bɔt a fil se if wi gɛt indipɛndɛnt kandidet we de kam, i kɔntɛst, pipul biliv ɔn wetin i se, i pik in supa, supa profɛshɔnal tim we i nɔ de link bay pati biznɛs. Na udat dizav, ɛn if i kam pan kam, dɛn aplay fɔ da pozishɔn. A tink se dat go sɛtul wi prɔblɛm. Bɔt wi kɔnstityushɔn na wan ɔf di most, a nɔ no aw fɔ put am, lɛ a rɛspɛkt am smɔl, bɔt i rɔtin. I vɛri rɔtin. Di tumbu is kɔmɔt in pan wi kɔnstityushɔn. Na in de gi wi sɔm ɔf dɛn stayl ya. Luk di palimɛnt. Di palimɛnt de de fɔ du checks and balance, fɔ ol di executive arm of government to account for anything. Mi brɔda ɛn sista dɛn, dis palimɛnt we wi de tɔk so, dɛn ebul fɔ ol di gɔvmɛnt to akawnt? Nɔ. In fakt, na di gɔvmɛnt de ol dɛn to akawnt. Wetin apin? Sistɛm nɔ de. So di prɔblɛm nɔto APC, di prɔblɛm nɔto SLPP, di prɔblɛm na sistɛm we nɔ de na di kɔntri. Yu tink se ovasi dɛn nɔ kɔrɔpt? Udat tɛl yu so? Dɛn kɔrɔpt. In fakt, dɛn kriminal. Bɔt yu no wetin mek dɛn de tek tɛm? Bikɔs di sistɛm we de, na in de gayd dɛn. If sistɛm nɔ de, yu nɔ de ebul fɔ gayd dɛn atɔl wit ɛnitin. Atɔl. So lɛ wi bigin de luk at dɛn tin dɛn ya. Di trut na, that is why a tɛl yu se a nɔ ɛva gɛt pasɔnal ishu wit Maada Bio. Bikɔs i bin dɔn tɛl wi gud tin dɛn, ɛn if i bin gɛt sober-minded pipul dɛn we de sɔpɔt am, pipul dɛn lɛk Jamiru we go tinap na Maada Bio in fes ɛn tɛl am tru, Maada Bio go ebul fɔ du di rayt tin. Bɔt bikɔs most ɔf di wan dɛn we sɔrawnd am na butlika dɛn, dɛn onli de tɛl Maada Bio wetin Maada Bio want fɔ yɛri, ɛn di rɛst na fɔ dɛn yon sɛlf intrɛst. That's why Maada Bio nɔ de pruv am. Bɔt luk at dis tin. Solomon Jamiru tɛl wi se di tin we misin na di spes. I tɛl wi se let's dialogue. Nɔto fɔ lɛ dɛn se Maada Bio put ɔn in jakɛt lɛk sojaman. I se dat nɔto di rayt pɔynt. As ɔda pipul dɛn go, we na di vɛri klosɛst pipul dɛn we de advays am, dɛn se lɛ Maada Bio i tɔk lɛk soja, i fɔ du satin tin dɛn lɛk soja. So yu si di tin, nɔto di pati na di prɔblɛm, di sistɛm ɛn dis pati biznɛs we yu gɛt, ɔlman gɛt gɔdfada, ɔlman de du di tin ɔn in yon intrɛst. Na in de ambɔg wi kɔntri. Tide, a go sidɔm ya, a blast, a blast, a blast fɔ SLPP. APC dɛn de gladi, ye, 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 ye. Di de as a tɔn mi badmɔt to APC so, a blast, a blast, a blast. Dɛn de tɔn pan mi bak, dɛn tɛl mi ɔl kayn wɔd. Ɔl kayn wɔd dɛn de tɛl mi bikɔs di sistɛm kɔntri na we wi de, wi nɔ want fɔ yɛri ɛnitin we de kam at wi. Na lɛk dis. Wi ɔlwez want fɔ pɔynt tɔchlayt pan tu, wan bɔyfrɛn ɛn gɛlfrɛn we de na dak. Wi laf. Bɔt as dɛn pɔynt tɔchlayt pan wi so, bak na di sem pozishɔn, wi de vɛks. Na da sistɛm de na in de apin na di kɔntri. Bifo dis tɛm, APC bin de na di it wata. SLPP de blast. Dɛn de gladi. Wi de du program, wi de kwiz APC, dɛn de gladi. Naw na dɛn tɔn. Yu go yɛri pipul de tɛl mi se, nɔ, di we a bin de andul APC, nɔto di we a de andul SLPP. Yu bin sabi mi wok fɔ mi? Yu bin de de? Go ɛn luk bak tin dɛn, lɛ yu si sɔntin. Wi nɔ gɛt da sistɛm se wi want fɔ aksɛpt kritisizim. Salon man nɔ lɛk udat de kritisayz am. As yu bigin kritisayz am so, yu se i gɛt bad at. Ɛn interestingly, kritisizim na we fɔ kɔrɛkt yu, fɔ lɛ yu si yu fɔlt ɛn kɔrɛkt am, na lɛk glas. Mi we de luk yu, de riflɛkt yusɛf in mi. We a si yu, a kritisayz yu. Dɛn yu wach yusɛf, yu se, oke, na tru. Fɔ Gɔd sek, a sidɔm na rayt naw, yu se mi chen bɛn na mi nɛk. Mi wɛf go kam, i si mi, se nɔ, yu nɔ drɛs fayn. Bɔt bikɔs yu tɛl mi se a nɔ drɛs fayn, i go kam tɛl mi so. Ɛn yu nɔ si we a dɔn drɛs, a dɔn mek so. Yu go. Di ɔda pɔsin go bigin laf yu na strit. Bɔt if sɔmbɔdi kam tɛl yu se, dis nɔ fayn, luk bak at yusɛf ɛn si aw yu kin kɔrɛkt am. Bɔt Salon man generally, honestly, a nɔ de tɔk abawt APC ɛn SLPP. Generally, na tin we a dɔn ivin ɛkspiriɛns na dis chanɛl. Most pipul onli want yu fɔ tɔk abawt di ɔda pɔsin, bɔt dɛn nɔ want yu fɔ kam bak ɛn tɔk abawt dɛm. That is bad. It's part of the rotten system. Sɔntɛm dɛn de pɔynt finga nɔmɔ pan di pɔlitishan dɛm. Wi di pipul dɛnsɛf na anɔda prɔblɛm, ɛ? Lɛ wi chenj wi atityud. Na onli we wi chenj wi atityud, wi kam togɛda as a strong force, wi de ebul fɔ tɛl di pɔlitishan dɛm se di kɔntri na wi yon, nɔto una gɛt am. Na put wi put una de, nɔto una gɛt am. But as long as wi ɔlwez de biev lɛk di rotten politicians, that is why sɔntɛm dɛn de tɛl wi se lɛ wi lɛf pɔlitiks gi dɛm. In other words, una lɛf di kɔntri gi wi nɔmɔ, lɛ wi alaki am. Lɛ wi muv, ya? So wetin de apin rayt naw? A wan tek una to the biggest topic of the day. And the biggest topic na di wan we yu si na di thumbnail. Di wan we yu si na di taytul. Se officially, dɛn dɔn akyuz Samura Kamara ɛn Aki-Sawyerr se di incitement dɛm we dɛn bin dɔn de gi, i kɔntribyut to dis patikyula tin we di gɔvmɛnt se na attempted coup fɔ overthrow di gɔvmɛnt. So naw, wetin wi de du? Lɛ wi kam go naw ɛn wach wetin ɛgzaktli a de tray fɔ se ɔ wetin a de tɔk abawt. Sɔm ɔf una go dɔn lisin am, bɔt in kes yu nɔ lisin am yet, abeg, wach dis wan. I think, Wi de kam bak jɔs naw, ya? Dis wan, dɛn bin du jɔs as dɛn tɔk abawt as di caretaker gi in spich on this incident, na in dɛn tɔk abawt am, ɛn dɛn du am na SLBC. So lɛ wi wach Keke Thomas Sandie, wi de kam bak jɔs naw. I think dis ivnin ya, yu si se nɔto jɔs yu prɛsidɛnt tɔk. Yu si se na Commander in Chief of the Armed Forces of the Republic of Sierra Leone na in tɔk. Bikɔs yu de si se we i de tɔk, i de tɔk wit di ɔtɔriti, di pawa. But above all, i de tɛl yu se dis na sɔmbɔdi we i also fil very sad. Bikɔs we yu tɔn prɛsidɛnt, yu de tek an oath fɔ protɛkt yu pipul dɛn layf ɛn prɔpati as a responsibility. Ɛn dɛn we yu gɛt insurgents, pipul dɛn we kriet mayhem, insurrections, lɛk we minista se, dɛn yuz pikin dɛn fɔ go na strit ɛn ol placard fɔ kriet mayhem and problems we lid to the death of innocent pipul dɛn layf. Yu si, wi dɔn si videos dɛm, wi dɔn si imej dɛm ɔf polis pipul dɛm, pipul dɛm we de in savis, pipul dɛm we onli go sav in line of duty. We dɛn kil, dɛn kil dɛm in the most dreadful manner, brutal manner. A manner we yu nɔ ivin imajin se na Salon man de kil in kɔmpin Salon man so. So yu no se we are at an extraordinary times. And therefore, these are times dɛn we fɔ kɔl fɔ serious action. Ɛn yu si from the tone of the president, from the language of the president, i de tɛl yu se dis na sɔntin we wi nɔ go tolerate, ɛn na sɔntin we pipul dɛn we de sɔpɔt, pipul dɛn we de incite, di wan dɛn we de collaborate, the full force of the law go go afta dɛm. Ɛn di rizin way wi gɛt fɔ du dat na bikɔs Sierra Leone na kɔntri we na a peaceful kɔntri. Wi dɔn ɛnjɔy relatively peace bifo ɔl dɛn tin ya stat. Wi no se wi na di fɔs peaceful kɔntri na di rijɔn. We tɛl yu se wi ɔl. So pipul de se there are issues with peace and reconciliation, dis, no. Wi kɔntri bin peaceful. Bɔt yu stil gɛt pipul dɛn we jɔs fil se fɔ mek dɛn achiv their own political gains, their own political aim, dɛn fɔ kriet riotous conduct, dɛn fɔ threaten the legitimate government of the day, fɔ overthrow di gɔvmɛnt. We essentially wi gɛt audios dɛm, wi gɛt videos dɛm, pipul dɛn we de na diaspora, dɛn de spɔnsa pipul dɛn we de na dis kɔntri. Ɛn yu ɔlso gɛt pipul dɛn bak we de within dis kɔntri bak, we de collaborate wit dɛn pipul dɛn, dɛn de incite pipul dɛn bak, we dɔn lid to usay wi de. So di spich generally na jɔs fɔ reassure pipul ɛn tɛl dɛn se, indeed, the Commander in Chief of the Republic of Sierra Leone Armed Forces, we na di prɛsidɛnt, we na in bin tek ɛn subscribe to that oath fɔ protɛkt di layf ɛn prɔpati ɔf ɛvri Sierra Leonean, go ɛnshɔ se ɛnibɔdi we bin invɔlv in dɛn akt ya, di lɔ de go afta am, ɛn wi go mek shɔ se jɔstis go bi dɔn. Ɛn lɛk wetin prɛsidɛnt se, jɔstis gɛt fɔ bi dɔn fɔ dɛn pipul we dɛn kil. A min, imajin polis ɔfisa lɛf in os na mɔnin fɔ go wok, fɔ go sav. In di layn ɔf dyuti, yu gɛt pipul we na insurrectionist, we go na strit fɔ kɔz mayhem ɛn chaos. Di onli jɔb we dɛn gɛt fɔ du na fɔ protɛkt layf ɛn prɔpati. Dis sem pipul tɔn agens doz pipul, ɛn most ɔf dɛm, dɛn kil dɛm very brutally, in the most dreadful way, unimaginable way. Dɛnsɛf nid jɔstis. Ɛn yu no, dis na momɛnt we a ɔlso tink se, whilst dɛn wan dɛn gɛt fɔ tek ful akawnt we kɔmit dɔz ɔfɛnsiz dɛn bak, wi gɛt a huge responsibility. Huge responsibility. Political leadership in political parties, bikɔs most ɔf di ɔdios dɛm we dɛn kam we lid to dis, dis na pipul dɛm we bin dɔn aydɛntifay dɛnsɛf se dɛn bilɔng to di pipul in di opposition party. Absolutely. Bikɔs ivin di interim chairman ɔf di APC, we dɛn intavyu am na BBC, we de tɔk, i ivin admit dat sɔm pipul within in pati are collaborators ɔf pipul dɛm we go fɔ kriet dɛn mayhem ɛn dɛn havoc dɛn ya. So dɛnsɛf fɔ mek shɔ se dɛn dinawns dɛn pipul dɛn de. Absolutely. Disassociate dɛnsɛf frɔm dɛn pipul dɛn de. Bikɔs at the end of the day, wi ɔl gɛt rispɔnsibiliti fɔ kip wi pis ɛn yuniti ɔf dis kɔntri. Ɛn na in mek ɔl dɛn opposition politicians dɛm, we inklud ivin wi kɔmpin lɔya dɛm, we de incite pipul dɛm fɔ protɛst illegally, they should now take responsibility, exactly, of the fatal consequence ɔf wetin dɔn apin. Bikɔs if di lɔ se yu gɛt fɔ mek yu protɛst peacefully and within the law, ɛn sɔmbɔdi wan incite yu ɛn tɛl yu se nɔ, di lɔ nɔ tɔk so, yu kin du am witawt di lɔ, dɛn naw, we dɛn dɔn du am illegally ɛn dɛn dɔn kɔmit kraym, fatal consequences, they should take responsibility. Ɛn na in mek wi ɔl as wɛl, if yu opposition politician, yu de at leadership position, yu fɔ ɔlso bi very responsible in your utterances. So very recently also again, we Dr. Samura Kamara go bak ɛn go tɔk bɔt se dis gɔvmɛnt nɔ de ɛmplɔy Kamara, dɛn de ɛmplɔy Bangura, jɔs de fɔ ɛmplɔy pipul dɛm we de se Bua Bise. It was wrong. Na kayn bigotry da wan de. Exactly. Bikɔs yu gɛt pipul na dis gɔvmɛnt we dɔn apɔynt, we na Bangura dɛn. Di current chairman na PPRC, na Bangura. Yeah. Pipul dɛn de we dɔn apɔynt. Pipul dɛn de we dɛn bɔn na Makeni, pipul dɛn de we dɛn bɔn na sɔmwɛ in Koinadugu, mɛni say dɛn. Alpha Khan. Frɔm Port Loko. Alpha Khan. We ɔlso naw de kɛr wan ɔf di ɔda portfolio we a bin de kɛr, yeah, as spokesperson fɔ di prɛsidɛnt. So fɔ lɛ prɛsidɛnt gɛt a northerner, a northerner fɔ se, kam bi mi yon spokesperson. Yeah. I min se i trɔst a northerner fɔ kam tɔk fɔ am. I dɔn ɛntrɔst wetin i dɔn du fɔ mek di northerner kam du am. If prɛsidɛnt nɔ biliv in a northerner, i nɔ biliv in di North, i nɔ go apɔynt sɔmbɔdi fɔ kam bi in spokesperson we na a northerner, we nɔto Mende pɔsin. Yeah. So ɔl ɔf dɛn tribal bigotry, hate message dɛn de, ivin at that leadership level. Wi mɛmba ɔlso se di mayor of Freetown City Council, Aki Sawyer, also, there was an audio we bin leak bak we i de tɔk se i nɔ go ɛmplɔy Kemokai na Freetown City Council. Dɛn i nɔ kam tɔk Bua Bise, Bua Bise. Exactly. Ɔl na di tin dɛn we de fuel tribal bigotry we lid to dɛn tin dɛn ya. Yeah. Bikɔs wi ɔlso si se ivin bifo August 8 stat, mɛni pipul we mek audios, they were very specific. Yeah. Se dis na bin tribal demonstration. Se bikɔs Mende man de na pawa, dɛn nɔ apɔynt Timini pipul dɛm, dɛn nɔ apɔynt pipul dɛm. Dis na bikɔs pipul dɛm we de at leadership position, dɛn de fuel ɛn incite tin dɛn de. Ɛn na in mek wi fɔ stɔp. Na in mek wi fɔ stɔp. Bikɔs if yu na Tiv man, Sierra Leone belongs to you. Yeah. If yu na Limba man, Sierra Leone belongs to you. If yu na Krio man, Sierra Leone belongs to you. Sierra Leone belongs to we all. So wi fɔ yuz opportunity while di president biliv se wi fɔ restore and maintain law and order, but also hold responsible ɔl di wan dɛn we incite, dɛn we collaborate, we sɔpɔt dis insurrection. Wi fɔ also use am as an opportunity fɔ pipul dɛn we na political parties we de lid at leadership level, fɔ mek dɛn also chenj dɛn utterances, chenj dɛn conduct, ɛn denounce most of di tin dɛn we a tink se dɔn fuel dɛn tin dɛn. Yusɛf dɔn yɛri, ɛnti? Very clear. Yu nɔ go kam bak ɛn se na mi, rayt? By the way, lɛ a jɔs sho yu dis post kwik. Dis na shɔt Facebook post, ya. Dɛn post am 35 minutes ago. Dr. John Idris Lahai, oke? Lɛ a sho yu kwik wetin i se. I se, "Dear presidential advisers and speech writers, do not implant the character of Sir Albert Margai, rest in peace, into the mindset of H.E. President Bio. Encourage our president to falamakata the late Dr. Ahmad Tejan Kabbah. Rest in peace." Yu no wetin i min? Di mindset ɔf da wan de na da Paupanism, da traybal pat ɛn ɛvritin. Dɛn se, nɔto mi o, a jɔs rid. Lɛ i falamakata Tejan Kabbah, we se lɛ pipul tɔk as lɔng as dɛn nɔ go na bush. Bɔt nɔto we pɔsin tɔk, yu kol am, yu put am na tayt ples. So dis na nɔmba wan we a want fɔ bigin wit. Naw, i vɛri klia, yusɛf dɔn yɛri naw frɔm Keke Thomas Sandi ɔn wetin i gɛt fɔ se with regards dis patikyula ishu we dɛn put na grɔn. Of course, Samura Kamara, bikɔs ɔf in tɔk we i tɔk na Makeni, dɛn fɔ ol am fɔ da wan de bikɔs na pat ɔf di pipul dɛn we incite dis tin. Dɛn se, Keke Thomas se di caretaker tɔk lɛk commander in chief. Si? I tɔk lɛk commander in chief, lɛk sojaman. In other words, ala ala gbɛt, brutal gbɛt. Na in i kia bɔt. I nɔ gɛt ɛni spirit of oneness in am. I nɔ gɛt ɛni spirit. That is why we i fɛn ɔt se sɔm sojaman dɛn want fɔ tek that side of making peace, of putting the people in order, fɔ mek shɔ se di pipul dɛn, yu no, nɔ ebul fɔ du wetin dɛn du so. I sak di wan we i fil se rispɔnsibul fɔ tɛl in sojaman dɛn se, "Una lisin ɔda to mi." I se dɛn go go afta dɛn. A bin dɔn tɛl una yɛstade se i dɔn first of all se di wan dɛn we du dis tin bin dɔn identify dɛnsɛf as opposition APC. Ɛn na dɛn gɛt PPP. So leta, if i se dɛn de investigate ɛn fɛn ɔt udat, a tɛl una se lɛ dɛn go ahead and arrest. Interestingly, dɛn dɔn bigin kam ɔt ɛn kɔl names. Samura Kamara ɛn Yvonne Aki-Sawyerr. Yɛs. Bɔt i nɔ ɛva tɔk bɔt insɛf we i go na Kailahun ɛn go tɔk se, ya, na wi di Mende dɛn, di SLPP, na in nɔmɔ gud fɔ am. APC nɔ go mek ya, na wi nɔmɔ. I nɔ ɛva tɔk dan de bɔt insɛf. I nɔ ɛva tɔk bɔt di we dɛn, aw in uman de incite di soja, di polis ɛn ɛvri ɔda tin. But such is life. Pademba Road, nɛva. I nɔ se ɛnitin bɔt dan de. Lɛ wi kɔntinyu. I se ɛnibɔdi we involve, dɛn go go afta am. Dat na jɔs smɔl tin ɛn a nɔ gɛt intrɛst pan am. Bɔt sɔmtin de we i tɔk, we mek a bigin fil se, wet o, wetin dɛn pipul bin de tɔk, na tru ɔ nɔto tru? Dɛn se, interestingly, a nɔ lisin dan de. Dɛn se Peter Conteh gri na BBC se di APC, sɔm pipul dɛn insay di APC gɛt an pan dis tin. Gɛt am? Peter Conteh gri se pipul dɛn insay di APC gɛt an pan dis. Bɔt in di official 21-man committee press release, dɛn se dɛn nɔ gɛt an pan dis ɛn dɛn fil sɔri fɔ di tin dɛn we apin. Ivin intavyu wit Abdul Kargbo. So a de bigin fɔ wɔnda stil fɔ se na tu APC de, ɔ fɔ se dɛn pipul ya, dɛn rili nɔ de spik wit wan vɔys. ɔ fɔ se Peter Conteh na in tɔk di tru ɛn Abdul Kargbo nɔ tɔk di tru? Fɔ se APC rili gɛt an pan dis, na in Peter Conteh kam ɛn tɔk, ɛn na tru i tɔk? A nɔ ebul fɔ ɔndastand. A nɔ ebul fɔ ɔndastand. Udat fɔ biliv in dis kes? A nɔ rili ebul fɔ no. A nɔ gɛt da sabi de fɔ no. So mebi yu we de wach wi go ebul fɔ bring da kayn tin de fɔ wi ɛn tɛl wi ɛgzaktli wetin yu tɔk, bikɔs wi de luk fɔwɔd fɔ si wetin ɛgzaktli na di rial pat ɔf am. Ɛn dɛn nɔ tap de o, aw yu kɔl am, Kɛkɛ Tɔma nɔ tap de atɔl. I sem we so tɔk bɔt, ɔf kɔs, di tin dɛn we dɛn gɛt fɔ luk fɔ, we dɛn de invɛstiget fɔ, ɛn we dɛn gɛt fɔ go afta dɛn lida dɛn de fɔ. Wɛl, Samura na kɔstɔma. Yvonne Aki-Sawyerr na kɔstɔma to dis gɔvmɛnt. So dat de sɛf nɔ strenj. I nɔ strenj atɔl. Bɔt as if dis wan nɔ vɛri klia, as if i nɔ vɛri klia, wetin a min? As if wetin Kɛkɛ Tɔma tɔk, we i kɔl dɛn nem ya, i nɔ vɛri klia. Yɛ? So wetin wi rili want fɔ lɛ yu du naw, ɔ wetin a want fɔ lɛ yu no, a want fɔ sho yu wan ɔda post. A want fɔ lɛ yu rili si anɔda post bɔt aw i kam ɛn mek am vɛri klia. Pliz jɔs ol ɔn, yɛ? Lɛ a sho yu wan tin. A fɛn a de fɛn am. Ɔlrayt. Wach dis post we a de kam sho yu naw. A op yu si am. Dis na a post. Dis i klia. I se, "Just in, Mayor of Freetown is officially accused of inciting the attempted coup to overthrow a democratically elected government. Detail will follow soon." So ɔl ɔf dis nɔto strenj tin ɛnimɔ. I nɔ strenj. I nɔ strenj. Di gɔvmɛnt, ɔl wetin i nid fɔ du na fɔ go ahɛd ɛn arɛst pipul. Bɔt as wi de go wit ɔl ɔf dis, Aki-Sawyerr, we na wan pan di pipul dɛn we dɛn ɔfishali akyuz se dɛn insayt pipul dɛn, bin kam awt na di pɔblik ɛn se dis patikyula tin. So lɛ wi go kwik ɛn wach dis patikyula vidio we Yvonne Aki-Sawyerr bin rilis as insɛf gi in yon pɔynt into ɛspɛshali dis akyuzeshɔn we yu jɔs yɛri frɔm Kɛkɛ Tɔma Sande. Lɛ wi go. Dis na una Mayor Yvonne Aki-Sawyerr. A kam tɔk to una tide bikɔs... Oke, sɔri, a tink se i nɔ stat bikɔs ɔf a bin lɔk di mitin. Lɛ a gɛt am bak fɔ stat, yɛ? Freetonians, una kushɛ. Dis na una Mayor Yvonne Aki-Sawyerr. A kam tɔk to una tide bikɔs las nɛt, immediately after His Excellency the President bin deliver in speech to the nation, the Minister of Information, members of the Strategic Communication Unit, and the Presidential Press Secretary dɛn ol a panel discussion. A bin fɛn am very deeply disturbing, very, very troubling fɔ lɛ once again on that national platform, dɛn nem mi ɛn akyuz mi falsely of inciting a protest. A want fɔ se dis praktis, bikɔs nɔto di fɔs tɛm dɛn dɔn du am, of continuously falsely accusing me on national platforms, na a very, very wrong and troubling action. A want fɔ se a roundly kɔndɛm di vayolɛns we lid to di protɛst, ɛn fɔ se a nɔ gɛt no hands in incitement or the organization of the protest. Fɔ lɛ ɔfishal gɔvmɛnt spokspipul dɛn de kɔntinyuɔsli kɔl mi nem in this regard, vɛri rɔng. I dɔn ɔlrɛdi lid to attacks on me on social media and attempted attacks on property of Freetown City Council. Bɔt dis nɔto abawt mi. Last week, or rather this week earlier, bikɔs di wik jɔs de dɔn, wi dɔn si so mɔch sɔfrin. Pipul dɛn lɔs dɛn layf. Pipul dɛn de in ɔspitul. Pipul dɛn, an increasing number, in fact, of people de bi detained, ɛn a ɔndastand se dɛn detainees dɛn nɔ de gɛt access to legal representation. Ɛn i nɔ dɔn de. Wi ɔlso si makit uman dɛn ɛn man dɛn we ovanayt lɔs dɛn source of livelihood, we dɛn makit tebul dɛn bi destroyed. Di sɔfrin dis wik dɔn bɔku, ɛn mi at go awt to ɔlman we de sɔfa, and may the souls of di wan dɛn we lɔs dɛn layf rest in peace. We tɛm dɛn challenging, i impɔtant fɔ lɛ wi kam togɛda and foster a spirit of unity, fɔ bring pipul dɛn kam togɛda, nɔto fɔ pul dɛn apat. As the mayor of the city, I stand against violence and I stand for peace. And I appeal to everybody fɔ kɔntinyu fɔ lisin words of peace and abstain from violence. Di challenges dɛn we de, na challenges we fɔ be addressed, bɔt dat nɔ min to se i fɔ lid to violence. I stand for peace. I stand for Freetonians. And on this final note, a want fɔ se to wi ɔl, a committed as a Sierra Leonean fɔ stand fɔ peace and justice na dis neshɔn, and also as a mayor fɔ kɔntinyu fɔ sav the people of this city wit ɔl mi at and with diligence. Una tɛnki. Ɔrayt, dat na di mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, we bin actually de gi in yon pɔynt with regards wetin yu fɔs yɛri, Keke Thomas Sandi, Imran ɛn Minister of Information bin de pɔynt finga pan dɛn. Bɔt i nɔ tap de atɔl. Nɔto de i tap. Yu dɔn yɛri, i kam awt ɛn tɔk certain tin dɛn. Yu gɛt tu sɛt ɔf pipul we de wach di program. Yu gɛt udat biliv ɛn yu gɛt udat nɔ biliv di mayor. Bɔt if yu lisin in wɔd, whether you believe or not, if yu lisin to in wɔd dɛn, nɔ fɔgɛt about the soft way aw i tɔk, bɔt di wɔd dɛn we i kam awt ɛn se, yu de si aw i rili de tray fɔ du sɔntin fɔ mɛnd. Yɛ? Bɔt yu gɛt ɔda pipul dɛn we de se, yu fɔ bin dɔn kɔndɛm dis. In fact, da yu leak audio, na wan pat dɛn we lid to dis. That is the point. Na di tin dis we dɛn de se bɔt am. Yu si, most times a kin tɛl yu se, as a politician, rayt naw, ɛnibɔdi we na politician we de wach ɛn lisin, yu gɛt fɔ bi very careful bikɔs yu opponent de luk fɔ ɛni smɔl tin fɔ yuz am as political gains ova yu. Dɛn nɔ kia wetin i kɔst, whether i kɔst the peace or stability of the country or not, dɛn nɔ kia. As lɔng as dɛn gɛt political gain ova yu. Bɔt yu yɛri wetin di mayor se. In as much as dɛn accuse am, i tray fɔ klia ɛn sem we so se i stand fɔ pis. A wish di caretaker bin gɛt soft words lɛk Solomon Jamiru. If na fɔ sentence criminal, pipul dɛn nɔ de ɛva tif. Dis magistrate we ɔlwez de sentence, i sentence pɔsin, i mistakenly pas nia di magistrate in fon. I tek am go bak. So if na fɔ di sentence, i fɔ tif bak. So wetin dis min? Nɔto yu we aw yu kam tɔk to pipul ɔ threaten pipul dɛn go mek wetin dɛn wan du, dɛn nɔ du am. Bɔt di we aw yu kam ɛn tɔn tijan kaba pan wi, na in go mek dɛn du am. Bɔt if yu fil se yu want fɔ tɔn Foday Sankoh pan wi, yu si aw i ɛnd, ɛ? Na Salon man o. Fɔ rial. Na Salon man. Pliz, wi nid yu fɔ tɔn tijan kaba pan wi. Ɛnkɔrej wi. Luk we dɛn sojaman dɛn de tɔk to di pipul dɛn. In that same moment, di pipul dɛn maynd dɔn chenj. In fact, dɛn dɔn fɔgɛt se dɛn bin kil pipul dɛn. Dɛn bigin ala, de sɔpɔt. Dɛn nid yu fɔ tɔk like a father. Father with a responsibility. Father with maturity. Father with sense of unifying the nation. Father with a sense of peace. Not a father with a sense of slicing the nation together. We want peace and love. Wi gɛt beautiful motto. Wi se unity. Wi se freedom. Wi se justice. In fact, di unity dat 3 years, na yu tek di unity, na yu trowe am. Yu bigin tɛl wi se wi dɔn ɔlwez divayd bifo wi kam sɛf. Udat kia bɔt dat de? Tɛl wi bɔt wetin yu fɔ du fɔ unite di kɔntri. Yu go sem we so tɛl wi abawt, lɛ wi go to di yuniti, di fridɔm. We pɔsin want fɔ tɔk, yu go tɛl wi se di spes de fɔ lɛ wi tɔk. Solomon Jemma pruv am. Yu go tɛl wi se di spes de fɔ lɛ wi tɔk ɛn du ɔda tin dɛn. Bɔt we pipul wan kam awt fɔ tɔk abawt tin dɛn we de apin, we rɔng, yu nɔ de gi dɛn di chans. Bɔt we 1 million mach de apin na Bo fɔ prez yu, yu de gi dɛn di go-ahɛd. And this banning of the, a kɔl dis tin ya, jɔgin, i bin dɔn bi lɔng tɛm. That is why insay Freetown, wi nɔ de jɔg igen. Bikɔs we dɛn bigin jɔg, we di tin bigin, di we aw dɛn de sing, bɔt di sistɛm aw i de apin, una kansul di jɔgin. Dɛn se, henceforth, no jogging nationwide. Yu nɔ se no jɔgin na Freetown, yu se nationwide. Bɔt we dɛn de se wi de du 1 million man mach ɛn jɔg ali mɔnin fɔ tɛl tɛnki, yu se una go. Nɔto prɔblɛm. We dɛn kɔmɔt na trit unannounced, dɛn de sing fɔ yu. Nɔbɔdi nɔ aks dɛn kwɛstyɔn. Bɔt lɛ tu man kɔmɔt jɔs naw, bigin se, "Maada Bio dɔn fel o, Maada Bio dɔn fel o, Maada Bio dɔn fel o." Dɛn de rɔn afta am. Dɛn de rɔn afta am. Oke, so as if ɔl ɔf dat dɛn de nɔ dɔn. Keketoma dɔn tɔk. Aki-Sawyerr dɔn tɔk. Naw, lɛ wi si sɔntin. Lɛ wi si usay dɛn kam wit di pɔynt, plen plen wan. Naw, Keketoma de kam tɛl wi gud gud wan naw. Wetin mek Aki-Sawyerr ɛn Samura Kamara dɛn nem kam insay dis? Wach dis in post, in risɛnt post. Dis na Keketoma post am. I se, "My attention has been drawn to text and video of the Freetown City Council Mayor, Aki-Sawyerr, regarding last night's program on SLBC." Naw, dis na in pɔynt. I se, in atɛnshɔn, i dɔn si, yɛri wan ɔdio ɔ vidio. Dɛn dɔn tɛl am, dɛn dɔn kɔl in atɛnshɔn to wan ɔdio ɛn vidio kɔnsanin di Freetown City Council mayor, we tɔk abawt a program we dɛn du las nɛt. Wetin apin? I se, lɛ a tɛl yu dis. I se, lɛ a tɔk am egen, dat political lida dɛn, including Dr. Samura Kamara and Mayor Aki-Sawyerr, who had been on audios inciting tribal bigotry. Lɛ a klik am, lɛ yu si di ful wan. Lɛ a jɔs klik am. Tribal bigotry must also take responsibility. So naw i vɛri klia se i de tɛl wi naw se, Samura Kamara o, ivin Aki-Sawyerr o, dɛn ɔl fɔ kam ɛn tek rispɔnsibiliti ɔf dis. In other words, dɛn de tray fɔ se di kata wi de put am na una ed. Dɛn una wɔd dɛn we una tɔk, da lik ɔdio, da tin we apin na Makeni, ɔl ɔf dat de, na in mek dɛn want fɔ kam ovatro dis gɔvmɛnt. Wi de put am na una ed, di kata, i de de na una ed. Natin nɔ de kɔmɔt biɛn dat de. Yu gɛt di jus? Yu fil mi? Dis na di tin. I kam naw ɛn mek am vɛri, vɛri klia. Vɛri, vɛri klia abawt wetin pipul bin de dawt. E, bɔt a nɔ yɛri i kɔl Samura o, ɔ a nɔ yɛri dis o, ɔ a nɔ yɛri dat o. I dɔn vɛri klia naw. I kam awt plen, plen, plen wan ɛn mek am vɛri, vɛri klia ɛn tɛl wi se dis na di sityueshɔn. Dis na di sityueshɔn. Bɔt a tink se we dɛn kin se tɛm te to tɔch, lɛ a jɔs wach di tɛm kwikli. Oke, a gɛt 30 minits we a want fɔ yuz wit yu. In other words, insay da 30 minits de, a want fɔ si aw bɛst a kin yuz am fɔ lɛ a yɛri di opposing views. A interestingly kin want fɔ no abawt ɛvritin we de kam awt ɔf pipul. Yɛ? So wi go kam naw ɛn kam gɛt sɔm fyu kɔl dɛn. Jɔs ol ɔn, nɔ kɔl yet o, bikɔs a nɔ sɛt natin yet. A nɔ bin fil so. Bɔt bikɔs ɔf a fil se dis wan, i go fayn. Bɔt pliz, lɛ a advays yu. Lɛ wi tɔk abawt di ishu. Yɛ? Lɛ wi tɔk abawt di ishu. Di ishu vɛri klia. Frɔm we a sidɔm, a tɔk, a de analayz di ishu, bɔt a nɔ de incite ɛnitin. Bikɔs ɛniaw i bi, di kɔntri na wi ɔl yon, ɛ? Lɛ wi tɔk abawt di ishu ɛn go stret to di pɔynt. Yɛ, yu dɔn ɔlrɛdi yɛri abawt di tin dɛn we kam awt, ɛnti? So naw, lɛ a si in the next few minutes, lɛ a opin di fon layn. Lɛ wi ebul fɔ gɛt sɔm fyu kɔl dɛn we de kam insay. Ɛnibɔdi fɔ tɔk 1 minit. So wetin dat de simply means, I min se we yu de kɔl, go stret to di pɔynt ɛn mek yu pɔynt. Wi fɔgɛt bɔt da wan de. Go stret to di pɔynt bikɔs 1 minit, a nɔ de ad 1 sɛkɔn on tɔp de. Oke? So lɛ wi si aw bɛst wi kin ebul fɔ gɛt sɔm fyu kɔl dɛn fɔ kam insay. Yɛ, di tɛm dɔn bigin naw. A jɔs de yuz wan 30 minit nɔmɔ fɔ du fyu kɔl dɛn, fyu kɔl dɛn, fyu kɔl. Lɛ a de wach mi tayma. Fyu kɔl dɛn nɔmɔ na in a want, yɛ. So lɛ wi de go on the line naw ɛn si wetin ɛn wetin wi go gɛt fɔ gɛt. A want fyu kɔl dɛn, fyu kɔl. Lɛ wi si. Welcome to the show, sa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Yeah, my name is Mr. Kamara. A de kɔl frɔm New York. Please, yu gɛt 1 minit. A dɔn lisin. Dan de na a nonsensical speculation. A si di post we i put. There's no justification we de implicate dɛn pipul ya. Di demonstration nɔ bin go on tribal line. So aw dɛn kam abawt wetin, i nɔ ivin ad ɔp we dɛn de tɔk se tribal bigotry. That is an erroneous interpretation of wetin di strayk de. Dɛn de tɔk abawt cost of living, the rise of inflation na di kɔntri ɛn ɔda tin. Na dat pipul dɛn protɛst. Ɛn dɛn ivin we di pipul dɛn de tɔk, dɛn nɔ implicate nɔbɔdi. Dɛn nɔ ivin tɔk se na dis pɔsin, na dis pɔsin. Na jɔs an eradication of the political opponent, bikɔs dɛn no se Samura is one of the toughest opponents we go gi dɛn a run for the money. So na dat mek dɛn want fɔ tray fɔ implicate am. Bɔt di man sɛf nɔ styupid, ɛn Aki-Sawyerr sɛf nɔ styupid. Ɛn ivin Aki-Sawyerr, ivin by your analysis, i nɔ sho ɛni betrayal fɔ se she's involved in this whole thing. So pipul dɛn gɛt sɛns, yu no, dɛn nɔ go tray fɔ ful pipul dɛn. Dɛn de lɛf fɔ adrɛs di rial ishu, dɛn de tray fɔ paint a political smear on the opponent. That's not fair. That's wrong. Thank you. We go to another call, please. All right, we go to another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Pliz, a nɔ de tek ɛni sɔri sɔri. 1 minit, ɔlman de go. Wi go. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz. Yɛ. Oke, alo, yɛ, yu no, dis na, wi de kɔl concerned citizen. Lɛ a tɛl yu dɛn tu tin dɛn ya. Wan, wetin mek dɛn tagɛt Aki-Sawyerr, dɛn no se na in gɛt Freetown. Dɛn no se di pɔpyuleshɔn na Freetown ɛn di pipul na Freetown de lɛk Aki-Sawyerr. So dɛn tagɛt am fɔ dɛn bring am dɔŋ. Yu ɔndastand? Tu, Samura Kamara, dɛn no se na heavyweight. Ɛvriwe, na di ol kɔntri, ɛvribɔdi lɛk am. Yu ɔndastand? So na in mek dɛn de tray ɔl kayn we fɔ lɛ dɛn fiks am in. Ɛn dɛn kam bring kam Alfred Peter Conteh. Wetin mi de tray fɔ tɛl APC, APC gɛt fɔ very be careful. Alfred Peter Conteh. Na if yu ɔbzav, if yu lisin di intavyu keenly, na BBC we dɛn intavyu Alfred Peter Conteh, Maada Bio, wit udat egen, ɛn ivin wetin dis gay tɔk. Yɛ, yu gɛt da intavyu? Yɛs, yu go si dɛn ɔl. Yɛ, abeg, fɔwad am fɔ mi, yɛ? Oke, a go fɔwad am to una. Yu go si dɛn ɛvritin align togɛda. Ɛvritin na di sem. Yu ɔndastand? So i jɔs wan kam implicate in big guns dɛn. All right. Thank you very much, my brother. Yu onli gɛt 1 minit. Nɔ fɔgɛt fɔ sɛn da tin fɔ mi. Thank you. We go to another call, please, and take this one. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Hello? Yu de layv naw. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Wi dis de sɛt. Yu dɔn ɔlrɛdi bigin bɔn yu tɛm. Hello, concerned citizen. Good evening. Go ahead. Yɛs, mi yon intake is that fɔ akyuz dɛn pipul dɛn de, dis, according to the statement made by the two people we dɛn de akyuz, Aki-Sawyerr ɛn Samura Kamara, ɛn di lɔ tek am se na traybal ishu. Dɛn tray fɔ tɔk bɔt traybal ishu. Se if yu nɔ bi Mɛnde, yu nɔ gɛt jɔb, whatever. Bɔt di tin, ishu we apin, nɔ gɛt natin fɔ du wit traybal. Nɔto traybal protɛst pipul de protɛst. Pipul protɛst bɔt ad tɛm, difikɔlti. That is all. So aw yu go kam inklud ɔ aks dɛn pipul dɛn fɔ tek rispɔnsibiliti? Mi, a nɔ ɔndastand o. A nɔ rili nɔ ɔndastand. All right, thank you very much. Wi go tray fɔ ɔndastand leta. Thank you. We go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Yɛs, mi brɔda. We dis tu gay dɛn de tɔk se di meyɔ de incite ɛn Samura, di wɔd dɛn we dɛn se. Mi kwɛstyɔn is, ɔl di wɔd dɛn we di First Lady ɛn in man dɛn wit di sɔpɔta dɛn we de incite pipul dɛn tɔk bɔt difrɛn tin. A don't know aw dɛn kɔl dɛn tin in nem. Bikɔs luk, dis dez ya so, dis SLPP man de vidio se, luk, Atai Base, APC Atai Base, dɛn nɔ bɔn am. Dɛn nɔ du am natin. dɛn at the end dɛn go ɛnd ɔp fɔ du sɔntin. Dat de na aw dɛn kɔl am? Yu no, mi, a nɔ ɔndastand. Dis pipul dɛm, a nɔ rili ɔndastand way dɛn sidɔm na tɛlivishɔn instɛd ɔf fɔ tɔk abawt di impɔtant stɔf fɔ tɔk abawt. Bifo dat, dɛn de ɔlwez de gi blem to pipul dɛm. A nɔ rili ɔndastand, for God's sake, bikɔs wetin di First Lady dɔn tɔk, i wɔs pas ɛvritin. Thank you very much. Yu dɔn rich 1 minit. Thank you. We go to another call. 1 minute to the dot. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Go ahead. Hello. Yɛs, go ahead, please. Yu dɔn bigin tɔn di tɛm. Good evening. If yu de yuz ɛdfon, wi nɔ de gɛt yu fayn o, ɛn yu dɔn de it yu tɛm. Hello, Ali. Yɛs, go ahead. Na we yu gɛt bɔnch ɔf ful dɛm, na so dɛn kin de fatin. We yu gɛt ɛdyuketɛd ful dɛm, na so dɛn kin du. Bɔt we yu wach di panɛl sɛf, luk aw dɛn go gang ɔp dɛnsɛf. Dɛn tɔk ɔl kayn. Na di sem ples, Alpha Saidu bin go sidɔm, dɛn ɔl de tɔk rɛklɛs tɔk dɛm. Di pipul ɔl rɛklɛs. Na dat mi si pan de. Thank you. We go to another call. Uh-oh, we missed that one. We missed that one. We missed that one. So lɛ wi si. Welcome to the show. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl. Hello? We go to another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yeah, good morning. A de kɔl frɔm Sierra Leone, Freetown. Go ahead, please. You get 1 minute. Hello? Hello? Oh, go ahead, please. You get 1 minute. Sorry to that caller. Mistakenly drop your call. Go ahead, please. A de kɔl frɔm Brazil. Mi yon advays, plis, Keketoma, Chief Minister, ɛn First Lady, ɛn ivin President Bello rialayz se pipul dɛn dɔn day fɔ dat tin we i wan ple wit so. Wetin de ple, de ple wit kiɔs na di kɔntri. Pipul dɛn dɔn day. Ɛnibɔdi brek dat tin de, ɛniwe i go na di wɔl, wi mek shɔ se dɛn indict yu, extradite yu to dat kɔntri de, dɛn tray yu. Nɔto AFR we dɛn go fri, we dɛn gi dɛn international amnesty. Dis tɛm, dɛn ple wit ɛni prɔblɛm kam na dat kɔntri de. Pipul, wi de mek shɔ se dɛn indict di pɔsin. A nɔ si say empty-handed man, pɔsin nɔ gɛt natin se mek yu. A nɔ wan de si am na mi layf. Civilian dɛn demonstration na ful dɛn mek. Wi de sɔ luk dɛn, bɔt ɛnitin, dɛn stat ɔf dat kɔntri pis. I nɔ go bi di fɔs wan we dɛn kɔntri dɛn wan dɛn go fri. Wi mek shɔ se dɛn kɔnt dɛn, dɛn tray dɛn. Thank you very much. Yu dɔn rich yu tɛm. Thank you very much. All right, di program we yu de wach rayt naw, na Wi Yard, yu de wach am on YouTube and Facebook. 1 minute, no inciting. Please, lɛ wi go. Ɛnibɔdi we de kam wit negative feedback, a de kɔt am instant bikɔs a nɔ gɛt bɛtɛ tɛm. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Good day, sir. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yu gɛt 1 minit. Mi na Abdulrahman Amin. A de kɔl frɔm Maboka. Yu gɛt 1 minit, plis. Go ahead. Ɛn di pipul dɛn we a de si na mi yon yad na ya naw, a de si lɛk se di pipul dɛn nɔ no se wi ɔndastand wetin dɛn de tɔk, bikɔs dɛn de tɔn tɔn. If yu de lisin sɔm ɔf di rɛkɔd dɛn we dɛn de mek, de si nɔmɔ na wan gret tin dɛn de tɔn tɔn pan. Duya, lɛ dɛn nɔ tray egen wit pipul dɛn we de fɔ wi de. Ɛn dat de nɔmɔ mi gɛt. Thank you very much. Please, before yu de kɔl, mek shɔ se yu ridyus di volyum ɔf yu sɛt, bikɔs if yu kam wit negative feedback, a sɔri, bɔt a de kɔt am bikɔs tɛm nɔ de fɔ ɛnitin lɛk dat tide. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Yeah. Yes, sir, brother. How are you? Okay. Yeah. Usay yu de kɔl frɔm, yu nem? A de kɔl frɔm Riyadh. Go ahead, please. Oke. Yu si, concerning dis tin de apin so, frɔm we dis uman dɛn tek pawa, di meyɔ, dɛn bigin intimidet am, dɛn de tray fɔ tarnish in karakta wit Samura Kamara. So dɛn de go ɛn fɛn ɔl kayn we. Ivin Maada Bio dɔn yuz di sem wɔd. Wan tɛm, nɔto na wan kɔnfrɛns dɛn bin gɛt ba, wan mitin dɛn bin gɛt. We ivin ba grit di meyɔ bua, dɛn se dɔn du am. Bɔt dɛn bin dɔn du am. A tɛl yu, gɛt sɔm mitin we di meyɔ dɔn also. Yɛs, na di indipɛndɛns dina we dɛn du na State House. Yu kɔrɛkt. I dɔn du di sem tin se bua. I dɔn du am pan am. Ɔlrayt. I dɔn tɔn am gi am. So if di meyɔ tray fɔ tɔk, i tray fɔ tɔk in maynd. Bikɔs i luk ɔl di we i sɛt ɔp am, i tray fɔ siz in fridɔm. Thank you. Lɛ mek di uman, ivin di fri tɔk fɔ wok dɛnsɛf, dɛn nɔ gɛt chans. Thank you very much, caller. Yu dɔn rich 1 minit. Wi go to anɔda kɔl. Thank you. All right, we go to another call. Welcome to the show, Sister Admin. 1 minute. Sembe Pierre. Sembe Pierre. So, lɛ a tɛl yu sɔntin, yɛ. Dis na dɛn wan pin am pan di mayor bikɔs Alfred Peter Conteh in intavyu wit BBC we dɛn aks am, i se in, in 21-man kɔmiti, and I quote, "Dɛn nɔ gɛt hands into this." Na in dɛn aks am se, bɔt APC, na dɛn gɛt Freetown ɛn dɛn na dɛn gɛt di nɔt. I se, "Yes, it's true." Dɛn dɛn se na de di insidɛnt apin. I se, "It's true." I se, bɔt in yon 21 man we de ɔnda in yon rijim, we de rul rayt naw, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du wit dis. Sylvia kam, we Ernest sɛn in mɛsej. Sylvia go ɔnda di mɛsej. I riplay to Ernest se, aw Ernest na in spɔnsɔ di tin, Ernest na tɛrɔrist. Yɛs. I de all over Twitter. I think I sent it to you. Yeah, I see am. And all, yes. So how can you do stuff like this? Aw? Wɛl, dɛn se Sylvia na a patriot. That's why na so dɛn se. Sylvia is not a patriot. Sylvia is a traitor. All right, thank you. Is a traitor. Dɛn nid to get rid of am. I de kɔz prɔblɛm na Salone, man. Thank you. Wi go on di layn egen. 1 minit pa kɔl. Oke, dis layn, dis wan dɔn. Oh, let me see. Hello, caller? Hello. Yes, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. A de kɔl frɔm Sierra Leone. Go ahead, please. Aw yu de du? Lɛ Gɔd blɛs una. Gɔd blɛs yu ɔl. Kwik kwik wan. Ridyus di volyum ɔf yu sɛt. Yɛ, alo, tɔk. Kwik kwik wan. Yɛ. Na smɔl tin a bin want fɔ tɔk, a want fɔ lament ɔn, yu ɔndastand, kɔnsanin wetin de apin na dis wi kɔntri, we Lima de pas ɛn kil kil pipul dɛm. Way di gɔvmɛnt nɔ go bring kam Lima to layt, lɛ dɛn invɛstiget Lima? Na bikɔs ɔf na dɛn na di sem, na di gɔvmɛnt. Way dɛn nɔ go kɔl am? Lɛ dɛn, naw, yu dɔn yɛri se na so so tin. Nɔto se dɛn no. Dɛn no. Dɛn de yɛri na soshal midia wetin de go ɔn. Way dɛn nɔ de kɔl Lima fɔ lɛ dɛn invɛstiget Lima? Na mi yon kɔnsan dat. Thank you very much. We go to another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Good evening. My name is Zainab. Okay, Zainab, go ahead. Yu gɛt 1 minit. Oke. Bifo a de se ɛnitin, lɛ a pre fɔ una. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs una. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ kip una ɛn gayd una. Yɛstade, a nɔ bin ebul fɔ kɔl pan di program. Oke. A tray, bɔt a nɔ bin kɔnɛkt. Wan, a wan bigin pan dat yɛstade. Di pipul dɛn we de se una fɔ kam Salon. Wi we de Salon, fɔ tɔk wetin de bɔda yusɛf, dɛn de ol yu put yu na sɛl. Wetin una de kam du? Dat na fɔ lɛ dɛn kam kil una. Bikɔs if wi we de, wi dɔn sikyɔ, wetin una de kam du? If sɔm ɔf una nɔ bin de awt de de tɔk, sɔntɛm tide Salon, kɔmɔt na do sɛf nɔ fɔ de. Walai, sɔntɛm kɔmɔt na do sɛf nɔ fɔ de. Dis tin, gɔvmɛnt nɔ nid fɔ ple ɛni blem gem. I nid fɔ no, lɛk wetin di Deputy Minister of Information se, na dɛn kriet di spes, dɛn lɛf vakyɔm. Da vakyɔm we dɛn lɛf, lɛk we di Inglish, ɛvribɔdi gɛt aw i ɔndastand am. Wetin mi ɔndastand na se, yu nɛglɛkt yu pipul dɛn, yu wach dɛn lɛk pisis. Yu luk dɛn lɛk pipul we yu nɔ kia abawt. Lɛk we yu wɛf bin se, nɔ, bɔt yu we nɔ sɔpɔt SLPP, you are not a Sierra Leonean. Ɛn dɛn fɔ gi pipul mɔ jɔstis. Na dat de dɛn bin de du wit pipul dɛn. So pipul taya. All right. Thank you. Ɛvribɔdi se una kɔmɔt na do. Thank you very much. Na taya wi taya we mek wi kɔmɔt na do. Thank you, Zainab. Thank you. All right, we go to another call, please. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Yu gɛt 1 minit. Hello. Yu de layv, yu gɛt 1 minit. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yɛ, a de kɔl frɔm London. Go ahead. Yɛ, wetin a de tray fɔ se naw is dat a fil se di gɔvmɛnt, wetin dɔn apin, yu no, at least dɛn fɔ fɛn a we fɔwɔd, yu no, fɔ lɛ at least wi go gɛt rɛst na di kɔntri. Bɔt wetin dɛn de tray fɔ bring ɔp rayt naw, dɛn de tray fɔ bring ɔnrɛst na di kɔntri. Bikɔs dɛn tu pipul ya we dɛn wan put ya pan so na big figɔ dɛn as wɛl. Yu si? So if dɛn se nɔmɔ na dɛn dɛn want fɔ put yay pan, i luk lɛk se dɛn jɔs wan bring prɔblɛm, dɛn de kriet mɔ prɔblɛm na di kɔntri. Na dat mi want fɔ se nɔmɔ wi yad, bikɔs da kɔntri, a nɔ tink se wi nid ɔl dis we de apin so, yu no. Rayt naw, wi nɔ nid am. Yɛs, mi brɔda. Very much. We go to another call, please. Brother Jay, welcome to the show. Hello? Yeah, Brother Jay, welcome. Yu de layv. Yɛs, yɛs, Shungu Bio, na Jonas de kɔl frɔm Holland. Yes, please go ahead. Yu gɛt 1 minit. Yes. So first of all, I just want to extend my condolence to the people of Salone. Yu no se na Holland mi de, ɛn dɛn wan we lɔs dɛn layf. Actually, I just want buttress wetin yu tɔk bɔt di sistɛm, bikɔs fɔ tɛl yu di trut, whosoever, a nɔ de predict so, bikɔs ivin we bifo di tin stat, around the 5th of August, a ivin mek a smɔl vidio bikɔs dɛn no se ɔlman de na diaspora, wi de chuk chuk dɛn pipul dɛn yanda. Sɔm of wi nɔ miks pan da wan de. So the only thing is na we yu tɔk bɔt di sistɛm ɛn bikɔs na di sistɛm dɛn gɛt fɔ reinforce, bikɔs di sistɛm na diaspora de, a no aw di wetman in mindset de, aw i de protɛkt insɛf, aw i de protɛkt in, bikɔs ɔl wetin yu tɔk, actually, I respect you today, yu no, bikɔs at times a kin fil se yu jɔs de bash the government of the day, bɔt tide wetin yu tɔk, a rili appreciate am. So a jɔs want fɔ buttress dɛn nɔmɔ se, I mean, wetin yu tɔk concerning di sistɛm, bikɔs na di sistɛm dɛn gɛt fɔ chenj, bikɔs APC na in nem, SLPP na in nem, yu ɔndastand? So at the end of the day, a jɔs want tɛl una tɛnki, se una de du di gud wok. Thank you very much, and let God continue for guide and protect you all. Thank you, brother. We go to another call, please. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Hello. Yu de layv. Yu gɛt 1 minit. From UK. Yeah. A want tɔk na dis program egen, ɛn a no se una nɔ go api fɔ we a de tɔk. Nɔbɔdi nɔ de we de vɛks bay ɛnibɔdi. Jɔs mek di pɔynt ɛn dɛn wi tɔk bɔt am. Hello? Wetin? Yɛs? Yeah, a se go ahead and make your point. Wi nɔ de vɛks bay ɛnibɔdi, jɔs dat wi kin gɛt fɔ agyu ɔn pɔynt. Wan, a want aks una kwɛstyɔn. Una dɔn api we dɛn pipul dɛn go day yanda? Una api? Di we aw una du dat de, una de rɔn kɔmyuniti, pipul dɛn de day. Una sidɔm ya, una sidɔm awtsayd, una de go ɛn tɔk fɔ di sivilian, inosɛnt wan dɛn we dɛn de day, di wan dɛn we dɛn de yanda, dɛn de sɔpɔt una. Una sidɔm egen, una de go ɛn laf. We dɛn de kil pipul dɛn yanda, dɛn una sidɔm de, yu kɔl yu brɔda fɔ lɛ i go na trit, ɔ if yu gɛt brɔda ɔ sista sɛf, yu kɔl dɛn fɔ lɛ dɛn go na trit. Yu nɔ kɔl dɛn, dɛn de na dɛn os. Dɛn ɔda inosɛnt wan dɛn, dɛn sidɔm, dɛn de day yanda. Dɛn pipul dɛn de kɔl, dɛn de se, a tɛl yu plɛnti tɛnki. A nɔ gɛt natin fɔ tɛl yu tɛnki. Ɔlrayt. A tɛl yu tɛnki fɔ yu kritikal pɔynt we yu kam wit. Thank you very much. Thank you. Incite pipul dɛn. We go to another call, please. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Alo, mi na Abu. A de kɔl frɔm UK. Go ahead, please. Yu gɛt 1 minit. Prɛsidɛnt Bio, i disgres Sierra Leone. Prɛsidɛnt Bio, we bin de tɔk durin di ilɛkshɔn, se frɔm Falaba to Freetown to Kailahun, di pipul dɛn taya. Na dat Prɛsidɛnt Bio, na in de go wɛr yunifɔm, jɛnɛral yunifɔm, fɔ sɔmbɔdi we de klap in an de kɔmɔt na trit, we angri. Na dat pɔsin de yu de go wɛr yunifɔm fɔ. Na dat pɔsin de yu de go kɔl tɛrɔrist. Yu de go tek mashin gɔn, ebi mashin gɔn, fɔ sɔmbɔdi we de go klap. Yu we de yuz di mashin gɔn, yu nɔ no yu pozishɔn. Di pɔsin we de klap in an bikɔs i angri, bikɔs i nɔ gɛt fud fɔ it. Yu de go kɔl da pɔsin de as a tɛrɔrist. Uskayn shemnɛs we pas na wan de? All right. Thank you. Tɛrɔrist dɛn, i de rɛdi. Tɛrɔrist dɛn, i de rɛdi fɔ dɛspret, fɔ disple insɛf. I go tɛl yu se, "A de kam tumara, a de kam protɛst tumara, a de kam dɛmɔnstret." I nɔ tɔk am sɛf. Thank you very much. God bless you, sir. Yu dɔn rich 1 minit. All right, lɛ a beg udat de kɔl. Lɛ wi fokɔs on the issue ɛn nɔ kɔmɛnt on ɛnitin we pɔsin de tɔk bɔt naw. Dis na wi yad ɛn ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ mek in pɔynt, yeah? As long as yu de within the time frame period, okay? We move to another call, please. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah. Hello, wi yad. Yɛs, yu de layv. Yu gɛt 1 minit, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, thank you very much. A de kɔl frɔm A de kɔl frɔm Guinea. Mi yon intake, a lisin dis kɔla bifo dis las wan. Wetin mi de se, wetin pipul ɔndastand abawt dimɔkrasi? Bikɔs if wi jɔs de ala nɔmɔ dimɔkrasi, dimɔkrasi, dɛn wi nɔ de praktis dimɔkrasi. A nɔ rili nɔ ɔndastand. Naw na redio, a de se, na intanɛt kɔl a de mek to yu so. Aw mɛni pipul dɛn na Salon we gɛt dis opɔtyuniti fɔ mek dɛn ebul fɔ tɔk, fɔ lɛ tu, tri pipul dɛn yɛri dɛn? Dimɔkrasi, dɛn grasrut pipul dɛn de, di onli we we dɛn go ebul fɔ pipul dɛn yɛri dɛn, na wɛn tim ona dɛn, dɛn mek nɔys na strit ɛn tɛl pɔsin we i de lid dɛn se, na dis dɔn apin o, na dis dɔn apin o, dɛn di pɔsin go ebul fɔ kɔrɛkt wetin i du. Bɔt nɔto ɔl da wan de de mɔna mi. Wetin de mɔna mi, in all of this we apin, di pipul dɛn we dɛn day, a de fɛn ɔt se pipul dɛn fevɔ, dɛn so sɔri fɔ di fɔs dɛn dan di sivilian dɛn we dɛn day. Dat na ɛgzaktli aw i de tan lɛk frɔm ɔl pat. Bɔt ɛniwe. Wi ɔl ikwali se wi ɔl na Sierra Leoneans dɛn. Di fɔs dɛn we dɛn day na Sierra Leonean dɛn. Thank you. Di pipul dɛn we dɛn kɔmɔt na strit we dɛn kil na Sierra Leoneans. Thank you very much, caller. You just get 1 minute. I'm very sorry for that. Lɛ pipul nɔ fil to se dimɔkrasi na dɛmɔnstreshɔn fɔ D-Day. Thank you. We go to another call. Sorry about that. 1 minute. Yu dɔn ɛksid di tɛm. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Kɔla, yu bin dɔn kɔl jisnaw. So lɛ wi gi chans to ɔda pɔsin fɔ kɔl, ya? We go to another call, please. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, a de kɔl frɔm Aberdeen. Mi nem na Hamza. Go ahead, please. Yu gɛt 1 minit. Okay, thank you very much. In the first place, wi rili apreshiet una dis program. Ɛn wi rili de wish fɔ ɔl wi lida dɛn, especially both the two sides, we na di SLPP ɛn di APC, fɔ lɛ dɛn ebul ɔndastand dɛnsɛf. Bikɔs dis stej we wi de on rayt naw, nɔto fɔ blem egen. Na fɔ aw dɛn go go na di rawnd tebul ɛn diskɔs di nashɔnal issues ɛn nashɔnal divɛlɔpmɛnt. Oke. So wi dɛn pre fɔ lɛ dɛn ebul ɔndastand ɛn lɛ dɛn ebul put Sierra Leone fɔs, because this is not about party again. Aw wi fɔ lan ɛn wetin wi fɔ gen afta wetin dɔn pas. Ɔrayt. So wi rili apreshiet yu fɔ kɛr dɛn program dɛn ya layv ɛn fɔ lɛ wi ebul showcase wi prɔblɛm dɛn egen, because this is all about aw dɛn fɔ kyɔ, especially di gɔvmɛnt, bikɔs na dɛn bi di papa. Na dɛn gɛt fɔ kɔl ɛvribɔdi. Ɛnibɔdi we fil lɛk se i de awt, lɛ dɛn kɔl am, lɛ dɛn kam in. Thank you very much, my brother. Yeah, thank you. Yeah. Thank you too. Thank you. Yes. Ɔrayt. Wi de tek how many calls? Five more calls a de tek. Five more, please. Di rizin way a nɔ go gɛt tɛm fɔ tɔk to ɛnibɔdi in terms of kwɛstyɔn ɔ kwɛstyɔn, bikɔs dis nɔto Bluemin. Bluemin, wi gɛt 3 minit. Yu de tɔk, yu lisin to mi, a tɔk, wi tɔk one on one, oke? So dis wan, lɛ wi jɔs fokɔs on wetin wi de du rayt naw. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Yɛs, mi nem Joe ɛn a de kɔl frɔm di US. Go ahead, please, Joe. Yu gɛt 1 minit. Yɛs, a jɔs want fɔ mek a little contribution about di SLPP dɛn, di we we dɛn de go abawt fɔ akyuz ɔl di ɔpozishɔn pati dɛn fɔ se na dɛn kɔz dis rayɔt ɛn ɛvritin we de go ɔn na Salon rayt naw. You know, the president of Rwanda once said that when a leader kip de blem ɛni prɔblɛm to di ɔpozishɔn lida, na a sign of weakness. Na bikɔs, in fact, na kɔrɔpt lida ɛn na ful-ful lida. Kɔntinyu. Yes, yes. So just to say something right now regarding about the killings dɛn we de go ɔn, as far as mi kɔnsan, a tink se for the stability of da kɔntri de, fɔ mek wi go ebul gɛt a peace and harmony na da kɔntri de, a tink se wi fɔ put a price tag on Lawrence Leema. Lawrence Leema nid fɔ bi handled. Dɛn nid fɔ arɛst am. Dɛn nid fɔ stɔp am. Ɛn una gɛt mi nɔmba, mi na wan ɔf di pipul dɛn we go wilin fɔ mek a go put a $10,000 price tag on anybody bounty hunt on Lawrence Leema. Oke. Bikɔs wetin Lawrence Leema de du rayt naw, i de go ɛn kil pipul dɛn. Ɔrayt. Ɛn i de continuously de du dis. Ɛn Abu Abu na ɔda pɔsin. For the stability of da kɔntri de, dɛn pipul ya wi nid fɔ arɛst dɛn. A tink se wi go wet if gɔvmɛnt chenj, dɛn dɛn go into the court of law. But for now, na no, no case. Thank you very much. God bless you. We go to another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Yeah, good evening. Good evening. Yeah, yu de tɔk to Ibrahim Koroma frɔm Makeni. Go ahead, please, and make your point. Yes, of course, mi brɔda, di gɔvmɛnt nɔ foolish fɔ mek baseless allegations. Yu no, if pipul de tɔk se na demonstration about or protest about the economic crisis, wɛl, way i nɔ bikɔm national? Na only few parts of the country de embark on this. Ɛn if yu chɛk, dɛn pat dɛn we strayk actually na pipul we na supporters to the party, na di opposition party. So thinking about Freetown, eastern part, yu no, Makeni. Way Kenema, way Moyamba, way Bo ɛn ɔda pat ɔf Sierra Leone nɔ actually protest if na about the economic crisis? Bikɔs na national sɔntin. Dis na sɔntin we i gɛt political undertone. Lɛ wi be very frank with yousɛf. I gɛt political undertone. Lɛ wi nɔ be loyal to political parties at the expense of wisɛf. Naw luk at dɛn yut dɛn we dɔn go lɔs layf dɛn. All right. So na dat na mi view, mi brɔda. Thank you very much. We appreciate you coming to the program. Thank you. We go to another call, please. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit. Yeah, good evening. Yu counter, yu timer dɔn bigin ɔlrɛdi. Oke. If yu de yuz earphone, yu de kam very, very low. Okay, sorry about that. A se mi na Abubakar, a de kɔl frɔm Guinea. Go ahead, please. And the contribution towards this program, nɔto ɔda tin. Yu no, dɛn wi politician dɛn, a nɔ no aw dɛn want tek wi na dis kɔntri. Oke, bikɔs if yu luk at di protest, pipul dɛn protɛst se dɛn nɔ gɛt fud fɔ it. A ɔndastand. Da say we gɔvmɛnt de tɔk bɔt so, Fatima Bio bin dɔn tɛl wi se di only Sierra Leonean dɛn we dɛn no na di wan dɛn we dɛn de SLPP. Oke? Ɛn in bin dɔn tɔk dan de. Ɛn ivin di prɛsidɛnt bin dɔn yuz wɔd during one of in kampen. Bɔt anyway, a nɔ ɔndastand bikɔs mi 1 minit dɔn go. Bɔt rili, a bin wan ɛksplen sɔntin abawt dat. All right. Thank you very much. Na fɔ wet fɔ Bluemind tumara, yeah? 3:30 and 3 p.m. Salone time. Thank you very much. We go to another call, please. Please, welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, yeah. Yes, please, yu de layv. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na concerned citizen. A de kɔl frɔm Riyadh. Go ahead, please. Yu gɛt 1 minit. Di wɔs mistek we dis gɔvmɛnt go du na fɔ disenfranchise Samura ɛn Aki-Sawyerr. Oke. Bikɔs if dɛn tray am, wetin dɛn si so na di smok. Di kayn sɔpɔt we Samura gɛt ɛn di kayn sɔpɔt we Aki-Sawyerr gɛt. Aki-Sawyerr, di las ilɛkshɔn we wi gɛt na rɛkɔd i sɛt, bikɔs di vot we Aki-Sawyerr gɛt na Freetown, no pɔlitishan nɔ ɛva gɛt am na di istri ɔf Sierra Leone. So fɔ lɛ yu luk da kayn pɔsin de, yu de fɛn we fɔ gi am kata. Se yu de ɛng katu na in ed, fɔ lɛ yu fɛn we fɔ lɛ i nɔ kɔntɛst ɔ wetin. Na di wɔs mistek dɛn go du fɔ Samura ɛn Aki-Sawyerr, bikɔs wetin dɛn si so, i go bi di smok. Thank you very much. Thank you. We go to another call. A de tek two more calls. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? My God. Please, wi only de tek WhatsApp call. WhatsApp call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, mi brɔda. Dis Ahmed de kɔl frɔm UK. Yeah, mek a go stret to di pɔynt. Please. Yu no, a nɔ ɔndastand way pipul de kɔl, o, dis tin gɛt political undertone. Pipul fɔ tray fɔ, a nɔ ɔndastand mɔtalman dɛn. Mek wi luk at di ol ɔf di wɔl, di ɔda kɔntri we de demonstret ɔnda di sem tin de. Sri Lanka, you name it, ivin African countries dɛn. Bɔt nɔbɔdi nɔ tek fɔ kil in kɔmpin, yu no, fɔ ɛnitin. Dis tin lɛk wetin pipul de se. Mi, di accusation of Aki-Sawyerr ɔ dis gay, Samura. It's Peter Conteh. If yu go to BBC, lisin Peter Conteh in stetmɛnt. I se dɛn yon 25, i pul dɛnsɛf de. Bɔt di ɔda pipul dɛn, na di APC dɛn, we na in yon pati, na dɛn de go ɛn tek dɛnsɛf big, dɛn want fɔ mek dɛnsɛf impɔtant. Ɛn di lɔ go go afta dɛn, di lɔ go tek in ful, di lɔ go invɛstiget dɛn. I kɔnfɛs dat na BBC, Peter Conteh. So if yu lisin am kinli, if yu lisin di Inglish we dis man tɔk, i tɔk rɔbish. Dis na di gay dis we impliket dɛn gay ya, we di gɔvmɛnt gɛt fɔ maynd fɔ akyuz dɛn pipul ya. Na tim dɛn we i de wok wit dɛn pipul ya. If yu luk at dis gay stetmɛnt, so no wɔnda we dɛn de go afta dɛn pipul ya. All right, thank you very much. Thank you. All right, wi de tek wan las kɔl. Oh my God. Sɔmbɔdi de, dis pɔsin, wi nɔ de tek in kɔl. Wi nɔ de tek nɔmal kɔl, pliz. Pliz, no nɔmal kɔl, pliz. Wi nɔ de tek nɔmal kɔl, pliz. Okay. Okay, let's see. We get one call on the line, but please, let's just set quick. All right, we take the last call for today. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Mount Court. Please go ahead. You get 1 minute. Yɛ, wi yad. Una tɛnki fɔ dis program ya so una de mek. We Gɔd spia una layf, lɔng layf fɔ ɛvribɔdi. Amen, amen. Mi yon kɔntribyushɔn towards dis program ya is it. I jɔs nɔ lɛk aw sɔmbɔdi de gɛt in os we dɛn se papa. In ɛni kayn sityueshɔn, ɛnitin we apin na da os de, gud ɛn bad o, na in de gɛt di prez, na in de gɛt di bad nem. Yu de gɛt mi? So Julius Maada Bio, bikɔs mi, a de tɔk to am, to be specific, in di prɛsidɛnt, wi yon prɛsidɛnt. In ɛni kayn we, in vɔys na lɛk a bulɛt. No we nɔ de. I nɔ gɛt no we fɔ balans in dis kayn sityueshɔn ya so, so ɛni kayn blem, na wi de put am pan. Laykwayz nɔmɔ, wi yon pipul dɛn, lɛk wi as a sitizin. Wi dɔn put di blem pan am. Bɔt dɛn kayn tin dɛn ɔlso dɔn apin. Most ɔf dɛn tin dɛn de we dɔn damej. Nɔto Maada Bio in polis steshɔn go damej. Nɔto Maada Bio in motoka wi go damej. Na di prɔpati ɔf Sierra Leone na wi wi distrɔy. Police station does not belong to Maada Bio. Buses, they are not belong to Maada Bio. They are property of Sierra Leone. Bɔt in as much as na prɔpati ɔf Salon, bɔt wi nɔ fɔ kol am. Lisin, do, yɛs. Amɛrika, dɛn de protɛst. Ingland, dɛn de protɛst. Bɔt dɛn nɔ de bɔn bɔs. Dɛn nɔ de bɔn motoka. Dɛn nɔ de bɔn polis steshɔn. Yu de gɛt wetin a de tray fɔ tɔk? Yɛ, bɔt wi si ɔda Yuropian kɔntri dɛn de du di sem tin. Lisin, dɛn de bɔn polis steshɔn. Dɛn de bɔn motoka. Dɛn de bɔn polis steshɔn. Wɛl, mebi dɛn nɔ gɛt aksɛs to di polis steshɔn bikɔs yu no aw di Yuropian polis steshɔn dɛn tan lɛk. Oke. Akchuali, wi jɔs de kip kɔmpin naw bikɔs yu akchuali dɔn it yu tɛm ɛniwe. Oke. Yu na di las kɔl ɛniwe. A nɔ sɔpɔt di tin we dɛn du fɔ pwɛl gɔvmɛnt. So yu dɔn go? O, oke. Ɔrayt. Sins a nɔ notis yu kwik, dis kɔla dɔn kam, go gi di bonɔs kɔl fɔ tide. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ. Alo. Yu nɔ bin rɛdi fɔ bi bonɔs kɔl fɔ wi. Lɛ a tek dis bonɔs kɔl. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Yɛ, mi nem Philemon, a de kɔl frɔm Waterloo. Ɔrayt, yu gɛt 1 minit, pliz. Yɛ, tɛnk yu. Fɔ di fɔs ples, i de mek mi di fɔs tɛm fɔ mek a go ebul kɔl na dis program. Wɛlkɔm, ɛn a op se yu go ste wit di famili. A want fɔ se tɛnk yu to una ɔl. Tɛnk yu fɔ una de bring in dis program ya very much. A tɛl una plɛnti tɛnk yu. Mi men pɔpɔs we a kɔl ya is na kɔnsanin mi fɛlo Sierra Leoneans dɛm. Di ipɔkrisi i tu bɔku pan wi. Sɔm ɔf wi, wi de sɔfa a lɔt, bɔt due to dis pɔlitikal influɛns ya, i de mek wi neshɔn de go dɔŋ, de go dɔŋ bikɔs ɔf dis ipɔkrisi ɛn di pɔlitikal influɛns ya. Bikɔs a kin rimɛmba due to dis wi Wɛnsde dɛmɔnstreshɔn, yu no, sɔm man want fɔ tek di strit, bɔt due to dis ipokrasi biznɛs, sɔm man want fɔ satisfay in pɔlitikal influɛns, want fɔ satisfay insɛf. We sɔm man want fɔ tek di strit, sɔm man de kɛr pɔlitikal influɛns insay, de tray fɔ distɔb di maynd, yu no, di mayndset. Dis ipokrasi ya rili de tray fɔ pwɛl dis neshɔn ya. Mek wi stɔp ipokrasi. Ɔrayt. Na dat a want fɔ se. Thank you very much. Of course, yu na di vɛri las kɔla fɔ tide. A nɔ go tek ɛni mɔ kɔl. Thank you all very much. A fɛn ɔt se wi gɛt 855 on YouTube we de wach. Wi onli gɛt 408. A no se yu fɔgɛt. As yu de gɛt satin tin dɛn de we dɛn de tɔk, de mek yu api. Sɔm tin dɛn de mek yu nɔ gladi. Bɔt pliz nɔ fɔgɛt fɔ it di layk bɔtin. Wi gɛt 408 likes. Please go up and it am fɔ wi. Gi wi 500 naw, naw, naw. Thank you very, very much. Thank you, thank you. Oke, lɛ a tɛl una dis tin bikɔs mɔ kɔl dɛn de kam. Yɛ. A de gi tu kɔl. If onli una de gi mi 500 likes, a de gi tu kɔl tu. Dɛn a wach Facebook, wi gɛt 774 riakshɔn. Thank you very much. If una gi mi 500 naw, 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 a de gi una tu kɔl. If na lay a de lay, if a de lay, lɛ a gi una wan. Lɛ una no se mi wɔd na mi wɔd. Lɛ a gi wan fɔs ba. Welcome to here. Ɛlo. Ɛlo, Shangbe Pierre. Yɛs, sa. Aw yu de du? A de manej, a nɔ de damej yu nɔmɔ. Ɔldo Salon dɛn wan damej am, bɔt Gɔd go ɛp dɛn, dɛn nɔ go damej am, inshallah. Oke, wi de lisin. Gɛt 1 minit. Mi, dis wi lida dɛn na Salon, di spich we dɛn kin gi to di intanashɔnal kɔmyuniti, di mɛsej we dɛn de sɛn to di intanashɔnal kɔmyuniti, a swɛ to Gɔd, dɛn jɔs put wi nɔmɔ insay yabas bag. Wi de si di wɔl, wi nɔ de kɔmɔt. Hey God. Da man we in fes tiba lɛk we babu sɔk lɛm, i de go gɛda di intanashɔnal kɔmyuniti. I de tɛl dɛn fɔ se na tɛrɔrist dɛn de kam na. Dɛn no di minin ɔf tɛrɔrist fɔs? Dɛn no di minin ɔf tɛrɔrist? Ɛn di pipul dɛn ɔlrɛdi tɔk to sɛf, ɔlrɛdi tɔk, so nɔbɔdi ansa, na so dɛn de rayt wetin dɛn se. Yu no, ivin si di wan we i de tɔk da rɔbish we di pipul dɛn nɛva rayt. Tɛrɔrist insay yu kɔntri. Mi, a nɛva ɔndastand. Shangbe Pierre, arɛst mi. Thank you very much. So, lɛ yu si naw, a gɛt wan mɔ, bɔt naw a gɛt 451. A de tek wan mɔ, ɛn we a de tek am, a jɔs de pik ɛniwan we a mit ɔp, yɛ? Bɔt una gi mi 500. Thank you, 500, 500. Wan mɔ. Di 500 likes, na in de ol di wan kɔl rayt naw. Dɛn de na di layn. Bɔku, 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 bɔku wan. Lɛ wi si. 451. Lɛ wi go ɔp, lɛ wi go ɔp. YouTube. YouTube, YouTube, YouTube. Let's go. Facebook de rayt ahɛd ɔf una. Rayt, rayt ahɛd. So lɛ wi go YouTube, pliz. Baby we in fambul dɛn. YouTube, YouTube. Mi, a nɔ kɔl nem sɛf. Mi yon fambul dɛn de rayt ahɛd ɔf di gem. Lɛ wi go YouTube. Ɛlo, YouTube. Oke, lɛ una biliv se a de go na wan mɔ bak, ɛ? Lɛ wi tek dis las wan. Afta dat de, Samson, nɔ, dis wi bin dɔn tek di kɔla jisnɔ. So wi bin dɔn tek yu jisnɔ, kɔla. We'll take another call, please. Yes, please. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Sɔri, yu no, yu nɛgativ fidbak. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Hello? Ɔrayt. Nɛgativ fidbak. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Nɛgativ fidbak. Oke, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Ɛlo? Ɛlo? Ɔrayt. Nɛgativ fidbak egen. Lɛ wi lan fɔ fala di rul. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, hello, my brother. Good evening. Good evening. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, my name is Julius. I dey call from London. Go ahead, please. Yu gɛt 1 minit. Yeah, sorry, I just want to retaliate to the second to last caller that called you before. Di man we se dɛn de dɛmɔnstret na London, dɛn nɔ de du natin, dɛn nɔ de bɔn bɔs. Hello, you get me? Wi de gɛt yu loud and clear. Oke, a wan tɛl di man se di rizin we pipul dɛn nɔ de bɔn bɔs, dɛn nɔ de du natin, dɛn nɔ de du bad, na bikɔs ɔf di tritmɛnt ɔf di polis, di we di polis dɛn de trit di pipul. Di Salon polis, dɛn nɔ profɛshɔnal. Di we dɛn de trit di pipul dɛn, akɔdin to mi, i nɔ rayt. So na dis na mi kɔntribyushɔn to di man, mek i no dis. So dis na di difrɛns bitwin Salon ɛn London, Amɛrika, we i de tray fɔ kɔmpia. Thank you very much. Thank you. God bless you. If wi de fala intanashɔnal nyuz, fɔ ɛgzampul, Frans, yɛ, Paris, we sɔm pipul kin se Paris. Di tɛm we di yɛlo vɛst dɛn de protɛst, ɔf kɔs, dɛn bɔn motoka. Yɛs, dɛn bɔn motoka. Dɛn pwɛl di steshɔn dɛn usay bɔs de tinap. Yɛs, yu yɛri mi? Dɛn du dɛn tin dɛn de. Bɔt polis nɔ yuz wan layv bulɛt pan ɛnibɔdi. Dɛn arɛst pipul dɛn. Dɛn yuz koboko. Dɛn yuz tia gas. Wi yɛri gɔnshɔt, layv gɔnshɔt, bɔt na ɔp na di ia. Dɛn nɔ faya nɔbɔdi. Nɔbɔdi. Yɛs, yu yɛri mi. Dɛn bɔn motoka. Yɛlo vɛst. Dɛn ivin mek katun ɔf dɛn prɛsidɛnt wit big big bilbɔd, katun, fɔni fɔni wan. Di polis dɛn go arɛst di katun ɛn kɛr di katun go wit di motoka ɛn nɔ arɛst nɔbɔdi. Jɔs di katun. Yu no wetin a min, ɛ? Bilbɔd, big big bilbɔd, dɛn katun am. Dɛn jɔs kam tek am, dɛn go wit am. Yɛs, i apin. Dɛn we dɛn de rɛdi fɔ kɔmɔt na trit, di wan ol Satide dɛn de tek am. Ɛn interestingly, i bin jɔs dɔn kam bi se na nɔmal tin fɔ dɛn. Ɔl ova yɛlo vɛst, Satide to Satide. We yu si Satide dɔn kam, dɛn de kɔz nɔys te. Pɔblik transpɔt nɔ de rɔn bikɔs ɛnisay we dɛn de pas, dɛn de kɔz ɔl kayn nɔys. Dɛn de nak bata, dɛn de nak kɔp, dɛn de ala, dɛn de trowe rɔm ɛn ɔda tin dɛn. Instɛd, wetin di polis de du? Di polis jɔs de fɛns. Dɛn de bifo, in fakt, na di polis de lid dɛn. Dɛn de bifo, dɛn de biɛn. Dɛn de kɔz nɔys, mek ɔl kayn tin. At one point in time, dɛn kɔmɔt out of hand. Brok brok ples dɛn, shɔp dɛn, brok brok tin dɛn. Wi si am, una nɔ de fala intanashɔnal nyuz? Yɛs, i de apin. Na di wɛstɛn wɔl i de apin. Bɔt dɛn nɔ de yuz bulɛt pan dɛn sitizin. Nɛva. Dɛn de yuz tia gas. Way yu gɛt tia gas? If yu si naw dɛn yuz tia gas, sɔri, lɛ a pul dis tin na di skrin. If yu si dɛn yuz bulɛt, mɔs no se da wɔd. Na we yu si dis pɔsin ya, fɔ ɛgzampul, a no ɔf dis stori, una sach fɔ am. We dis man bitwin di bɔda fɔ Frans ɛn Jamani, i tek gɔn, i faya faya pipul dɛn, i rɔn, dɛn bigin fɛn am. Dɛn fɛn am. Dɛn tɛm dɛn we dɛn kin se dɛn ɔlide tɛm dɛn, dɛn strit makit dɛn, i rɔn go. Ivin we dɛn go diskɔva am usay i de, na rɔn dɛn rɔn afta am. I want fɔ jomp wan fɛns. Wetin mek naw, faynali, dɛn yuz bulɛt pan am? Bikɔs insɛf bin gɛt in an gɔn. Ɛn i dɔn put wan polisman, i de tray fɔ du di sem tin. Dat de protɛkt insɛf. Na di onli tɛm dat yu go yɛri dɛn sityueshɔn dɛn de. Wi si, fɔ ɛgzampul, yɛ, we sɔmbɔdi se in yon studɛnt dɛn, mebi i jɔs tek nɛf nɔmɔ. Krezi. Na kech dɛn go kech am. Bɔt ɛniwe, di sistɛm dɛn difrɛn, ɛ? Na tu difrɛn say dɛn wi de tɔk bɔt. Bɔt di onli tin we go mek wi go ɛn bigin tink ɔf dɛn tin dɛn ya, na if wi put in ples wetin a stat wit, sistɛm. Bɔt naw as i de so, yu mek a mɛmba Chama B. Di sistɛm tɔf o. Ɛniwe wi go, a so so rɔf o. A nɔ no if na so dɛn de sing am. Yu mɛmba da sɔng dɛn, Sistɛm Tɔf? Chama B. Bɔt ɛniwe, mi nem na Sembe P, ya? Wɛl, a nɔ no if na so i bi, bɔt a se mi na di freedom fighter from the east and the western part of Sierra Leone. Until we meet again inside another beautiful edition of your program, Blow Your Mind. Di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. And it no matter what, di trut yu gɛt fɔ se. To save the future, di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. And it no matter what, di trut yu gɛt fɔ se. Kam blow yu maynd. 3 p.m. Salon tɛm, tumara Sɔnde, 3 p.m. Salon tɛm. Blo maynd. We da wan de na kɔl kɔl gbɛt, ɛn ɛvribɔdi we de kɔl gɛt 3 minit. Insay da 3 minit de, na de misɛf kin sidɔm ɛn bigin kam wit mi yon sabi. Bikɔs we yu de kam wit yu isyu, misɛf yu de mit mi wit mi isyu. Na in wi kɔl blo maynd. We yu wan kam ɛn tɔk sɔmtin we nɔ kɔrɛkt, if mi sabi, a wan fɔ kɔrɛkt yu. Ɛn na da sistɛm we a de lisin to yu, yusɛf de lisin to mi. Bɔt if yu fil se nɔmɔ na mi nɔmɔ fɔ lisin to yu, na mi de kɔntrol di fon. Yu fɔ lisin to mi, a de lisin to yu. Na blo maynd. Yu put smɔl, a put smɔl. Wi mek am fayn. Na in na blo maynd. Yu si tide, a deliberately nɔ ansa nɔbɔdi. Ivin we sɔmbɔdi de kam to mi, de atak mi pasɔnali, a go tɛl yu tɛnki bak ɛn se baybay. Bɔt tumara na blo maynd. Kam ɔn, kam ɔn wit yu isyu, lɛ wi tɔk. Ɛvribɔdi fɔ tɔk wetin de na in at. Ɛn lɛ wi si wetin kin go ɔn. Bikɔs da program de na fɔ blo yu maynd. Di trut yu gɛt fɔ se, yɛ. And it no matter what, di trut wi gɛt fɔ se. Lɛ wi tray sev di fyuchɔ. Di trut wi gɛt fɔ se, yɛ. And it no matter what, di trut wi gɛt fɔ se. Lɛ wi blo wi maynd. Until we meet again tomorrow, 3 p.m. Salon time. Sembe P wan mɔ tɛm na mi nem. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kin kɔl wi yad. I'm out. Good morning, good afternoon, good evening, good night. Salam alaikum, rahmatullahi wabarakatuh. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salon dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Da wan de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no. Sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn. Duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot.